Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, cu noticia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage! Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes. Pa risibí kontenido eksklusivo ku tópikonan di hipoteka, guia di eksperto den hipoteka. Opshon di kumpra awo i kuminsá paga despues di seis luna, interes redusí i finansiamentu te ku 30 aña. Klientenan aprobá promé ku dia 30 di yüni binti 24 ta partisipá pa gana te ku un máksimo di 15,000 florin kèsh. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira I Airtec so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Setar Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Setar Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Setar Goza cu Setar Join y gana premio cu Setar Conoce bo isla cu Setar Creando conexion cu Setar. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gane. Loto 5. Catechi 1. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60 por siento di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí, miéntras ku 30 por siento ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl Tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e? Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos ta gradici Dios pa un otro dia, un bon siman pa henter e pueblo, pa tur hende cu ta sigui nos, tur cos bon pa bosnan. Y naturalmente nos kier a cuminsa riba e restaurantnan. Mi kier a djis bisa bo si cu Red Fish ta cera awe djaluna. Djaluna nan ta cera, nan no ta habri djaluna, pero mañan en adelante nan ta habri cu un bon pisca sabroso of un calco crioyo pa bo saboria. Aroneis Food Express ta den Lifeng pa djesun sinkuenta bo tin bo kuminda sabroso prepará pa bo bai kuné den un tayó pa hiba djesun sinkuenta kaba anto ta bo dilanti nan ta sak'é abo ta pidi loke bo ke nan ta sak'é pa bo bai Aroneis den Lifeng djesun sinkuenta e kuminda nan ta kuminsá Wendy's tin salada su baked potato i galiña hasá Wendy's ta warda riba bo Wendy's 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 esei ta drive thru i restaurant no. Kowloon Restaurant tambe ta habrí awe pa su rato den e dining room bo por sinta kome, nos ta sirbi bo. Of tambe bishita Kowloon, hasi bo pedido 582 49 50, pidi nan loke bo ke, bo ke bo binti trinta, un mix di karni den garlic sauce pika, masha dushi mes. Tambe bo por haya Nasi goreng special, steak a la parilla, chicken a la parilla, chop suey, tur e cumindanan sabroso, e fried rice mas dushi di mundo prepara einan na Kowloon Restaurant, 582, 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Sí, The Grand Fish ta keda na Coral Plaza. Number di telefon dos ochenta diesinco diesinco. Bo ta haya un menu di special cu nan tin pa bo cu varios cuminda na prijs special te cu tres or. Y e menu normal, regular, tambe nan tin pa bo na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Anto nan tin nan wrap, nan tin nan sub y tambe nan tin pa bo salada si bo ta desea. Café Marily, cumindanan crioyo, cumindanan arubiano, net pa norte di retorno di Ponton, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marily. Y Marina Pirata cu ta habri seis or dja tardi pa bo bin come dushi riba e pier aya na Marina Pirata. Bin come sabroso, bin saboria bo cuminda na Marina Pirata y bo ta haya e, entre otro, e filet pisca, pisca hente. Nos ta prepar'é pa bo. Na Marina Pirata einan nos ta warda bo awe seis or. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, anto mi kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo mesora ku tin loto di dia awe, loto di dia, e e premionan ta kuminsá na 58,000 florin e loto di dia ta 120,000 florin, esei ta e loto sinku, 300 of 520,000 ta e mini mega plus, e mini mega ta 380,000 ku ku shete florin bo ta e mini mega plus, bo ta gana 520,000 euro mañan djamars. Loto sinku pa djaranson tin e premio di 120,000, anto e loto di dia 58,000. Ke men kumpra bo loto i kòrda riba e katochi tambe, bo ta haya lucky three, wega katochi, big four, bo ta hunga bo multi X ariba e weganan aki i bo ta multiplika bo premionan te ku sinku biaha si bo gana. Tambe mi kier a bisa bo ku Aruba su loteria tin e wega di Instacash na bo rebendedor preferí. Bo ta hunga Instacash, bo no mester warda sorteo pasobra e mashin ei mes ta saka e ganadó mesora. Esei ta ku Aruba su loteria. Balichi Printing tambe ta warda riba bo i esei ta pa nan print shirt pa bo. Nan tin tur size, tur kolor, ta print loke bo ke, kantidat ku bo ke, kolor ku bo ke. Bin saka nos, nos ta imprenta di t-shirt mas moderno i ku ta bende mas aki na Aruba. Nos ta prepara, nos ta trata kon, hasi kon a nèchi pa bo, nos ta prende loke bo ke riba dje, pa bo keda den style i uniformá na trabou òf tambe den un grupo di aktividat etsetera. Laga nan print e shirtnan pa bo. Bo di un kompania, nos ta print shirt pa bo na Marichi Printing. 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, shete ora i mei nan ta habri ku un tremendo desayuno. E koffie Amor Perfecto, awe merdia nan tin lunch, bo por pasa lunch masha dushi me. Nan tin un sala priva tambe ku bo por sinta den grupo, kualke selebrashon, hasimentu di aña, ku un desayuno of un lunch, nos tin esaki na Eden Garden ku ta warda riba bo. Hardcore Fitness Center, Hardcore Fitness Center, bo por hasi ehersisio, ta keda na Cerro Blanco, einan ta kaminda Hardcore ta keda, anto di sinku di mardugá kaba nan ta habrí pa bo bin train, esei ta Hardcore. Pasa na Hardcore, hasi bo ehersisio, bo cardio, train bo pia, train bo brasa i kla bo ta. Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore ta keda na Tangi Flip, nan ta habri di nuebe or i mei, nuebe or pa diesdos or, Of, sorry, eh, pa di nuebe or pa diesdos or i mei, nuebe or pa diesdos or i mei, i djasabra di nuebe or pa kuator. Anto nan tin e servisio di tint glas di outo. Masha popular mes nan ta pa tint glas, nan ta un profeshonal den tintmentu di outo. Tambe na Sha Wilson Moore bo por hasi afspraak na 737 39 39 of 731 9138. No, 731 8198. 731 8198. Anto tambe nos ta bende seat cover, steering wheel cover, tur esei nos ta bende aya na Sha Wilson Moore ku ta warda ariba bo awe pa duna bo e servisio ku abo tin mester. Adultonan mayor ta haya extra descuento y nos ta tint glas di oficina tambe si tin mester pa wanta e damp cayente pafó. Bingo Aruba tur djadumingo! Bingo Aruba djadumingo cinco djatardi e pueblo ta den e ambiente di Bingo Aruba. Bo ta haya grupo di hende den vakantie awor aki nan ta sinta den grupo, yu, Tur hende ta sinta, mama, wela, subrino, tur ta sinta ku nan karchi bingo i ta un selebrashon kompleto tin na kas ora ku Bingo Aruba ta hunga su bingo djadumingo i kòrda ku bo por kumpra bo ticket kòrda promé ku e wega ta ta saka dies bola di suerte anto e dies bolanan di suerte aki ora ku bo gana bo bingo anto si un di e bolanan di suerte ta den e wega den e numbernan ku bo a gana awel shownan Kada bola ta paga extra plaka di esei ta ku Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Serbes Balashi, saborié, tapa kòrá, nos serbes. Pringles, potato chips ku tur hende ta gusta. Esaki ta un potato chips masha gustá pa añas kaba. Anto bo ta haye nechi nechi den su envase, karton, ku su tapa, bo ta kome loke bo ke, bo ta warda e resto. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell, bateria Duracell. I kòrda tambe riba e Purina, kuminda di kachó, kuminda di dog chow, yen di energia i vitamina. Esei ta Dog Chow Purina. Kòrda tambe riba Friskies, Friskies ta kuminda di pushi, Friskies ta kuminda di pushi. Anto nan tin un kampaña awor aki kaminda bo ta kumpra bintisinko forin na Freskis i bo ta bende bo bo ticket den un tombola i bo ta gana premio. Gana un all inclusive weekend staycation. Ya bo sa. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. Yama nan awe na 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di sanger pa prevení problemanan di kurason, tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei ta posibel ku Laboratorio Familiar. 583 14 15. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino ta e kasino ku e pueblo ta bishitá i tambe turistanan. Hunga wega di mesa i wega di jackpot i gana plaka. Pasa ratonan agradabel na Wind Creek. Molen ta warda bo te ku tres or di siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman, pa bo disfrutá di un ambiente dushi aya na na Aldo Molen. I pafó tin un trùk, ta bende kuminda, wrap, basket, sandwich, tur esei nan tin pa bo aya na Molen. Footfit i Birkenstock, bo ta buskando sandalia, slòfnan, etc. Pa bo lusi bo pia na tur momento, awèl Footfit i Birkenstock tin e sandalia di Finn Comfort, e slòf di Finn Comfort, e klásikonan konosí di Birkenstock i tambe Caprice sapato pa damas. I kòrda tambe ku na Backstage Salon awor ke tin un gang, un special ariba massage di pia i pedicure ku manicure, massage di man, massage di pia. Tum'é, ful bo pia òf tambe mitá pia. Tur esei ta posibel na e foot na Backstage Salon. Yama nan hasi bo reservashon awe na 583 35 djesun. Masha relahante mes esaki ta. Kushina di Tuku ta habrí, anto Kushina di Tuku kier a bisa bo ku Kushina di Tuku kier a bisa bo e Kushina di Tuku kier a bisa bo ku nan tin un special awe, anto e special di Kushina di Tuku ta lo siguiente. E Kushina di Tuku ta E special ta awe beef cut small ku fried rice. Beef cut small ku fried rice, sopi di galiña ku funchi, sopi di galiña ku funchi i tambe kòrda riba e pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, ribs asá, pork chop, boneless chicken, chicken wings i tambe saté di galiña i pia di galiña. Esei ta na kushina di Tuku. Number di telefon, yama awor mesora, hasi bo reservashon, mi buska di bo te ku dos or, nos ta ei pa bo, 568 85 66. 568 8566 ta e number di telefon di kushina di Tuku. I mesora. Tambe mi kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo ku Crown ta ei pa bo. Bo sa ku Crown por yuda bo ku tur loke bo mester, no? Bo mester un frishider, bo mester di un flat screen, bo mester freezer, set di sala, set di komedó, mesanan nèchi, etsetera. Crown ta yuda bo i ta finansiá bo. Bo ta paga poko poko na Crown i bo ta logra yega na loke bo ke. Esei ta na Crown ku ta warda ariba bo. Pasa bishitá nan I e personal atento ta yuda bo mesora pa abo por yega na loke bo kier. Bo kier un brommer, un scooter? Nan tine pa bo tambe, pa bo tin bo koe move financia pa Crown mes. Gloria tambe ta ei pa bo, kora bon. Gloria tambe ta ei pa bo. Gloria tin su restaurantnan ku bo por pasa kome wor aki mes. Nan tin e PF Chang, nan tin Olive Garden, nan tin Sizzle tambe i nan tin Let Us Eat. Ademas di Let Us Eat, nan tin Pizza Pizza. Pasa tambe na bo Starbucks buska bo koffie, bo te. Sinta einan mes. Hasi bo reunionnan trankil trahando ku bo laptop tin wifi. Topa bo hendenan einan i disfruta di un bon te i tambe un koffie sabroso ku un desayuno di Starbucks. Nan tin nan movie tambe, movies. Nan tin movies tambe. Bo por pasa. Wak bo peliculanan trankil, nan tin diferente e pelicula cu abo por mira na e parti di VIP of tambe e seccion gewoon cu bo por sinta den un stoel confortabel y mira bo peliculanan saboreando loke tin di come. Esey ta cu IMAX aya na Gloria. Ban topa na Gloria, ban pasa ratonan dushi aya na Gloria. Tambe nan tin e Gloria Market caminda bo ta hay un supermercado cu tur loke bo mester. Tur esei ta posibel aya na Gloria. I Stay and Play ku tambe ta ei pa bo. Stay and Play tambe ta ei pa bo aya na Gloria pa abo por pa abo tambe por pasa ke muchanan laga nan hunga bai gol. Esei ta na Gloria, Stay and Play. I kordando bo tambe ariba La Moderna, e pakus de pueblo, bo ta buskando paña pa e muchanan, jeans pa mucha, jeans pa adulto, karson kòrtiku, paña pa bai lamá, paña pa tur sekso, tantu hende hòmber i hende muhé, yega aya na La Moderna, pasobra nan ta e pakus de pueblo ruman, nan ta e pakus de pueblo, kaminda chipi chipi tine, ken no konosé La Moderna? Chipi chipi tine, pa dékadanan largu, mas ku sinkuenta aña, sesenta, setenta aña kaba. 70 aña caba, La Moderna ta dunando servicio na e pueblo di Aruba cu nan pañanan di ultimo moda. Pasa bishita La Moderna, nan ta warda riba bo, uniform tambe pa trabou, nos tin tur pa bo, camisa blanco, carson preto pa bo traha waiter, nos tine pa bo. Do It Center y Super Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba, cu tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas, comestibles, carni, fruta, berdura, Beleg pan yega cerca nos, pero tambe mi ker bisa bo cu na e Do It Center, tur Do It Center ta bende material di construccion y tambe palo, plywood, sheetrock, lata, biga. Bin cerca nos na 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 Do It Center y material pa instalacion di coriente, tambe nos tin pa bo tuberia, E bo tin pa e breakernan tambe, kabel, luz bunita, tur esakinan un solo luga bou di un dak na Do It Center. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Bo ta un adulto mayor, bo ta sinti bo mes bo so, yama nos awe, nos ta papia ku bo, kombersá ku bo i bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center ta e luga kaminda bo por kumpra bo wasbak pa bo baño. I tambe bo laba mano pa kushina. I no esei so, e kashinan tambe nos tine pa bo aya na Wingtun. Tuma kontakto ku nos, bisa ka nos un ratu. Tambe nos tin un kandidat di muebles masha bunita mes. Nos por bende bo e mesanan tambe, barnan di kwartstone, marmer òf granit. Tambe na Wingtun Home Center nos tin layaway plan. Nos tin muebles ta kantidat. Nos tin pa bo tambe tur loke ta pa kushina, weya pa kushina tur tipo di kuminda. Nos tin pa bo tambe glas pa sirbi tur tipo, pa sirbi tur tipo ku e bebe i hopi kos mas ku ora bo yega na Wingtun nos ta ei pa bo. Kòrda bo nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko sin interes. Esei ta na Wingtun. Bishita nos un rato i kla bo ta. Cool Squad. Ta keda na San Nicolas, anto nan ta e airco cu bo ta buscando. 568 9593 ta e numero di telefon di Cool Squad. Bay bishita nan, nan ta warda bo pa asina abo por cumpra bo airco y nos mes ta deliver e airco pa bo. Aunte en ta caminda bo por cumpra bo pretzel, bo pretzel dog, bo ta e di pepperoni, jalapeño y tambe di keshi etc. Auntie Ann tin su special pa bo e luna aki di juli. Bo ta cumpra un pretzel, haya uno gratis. E ta situa na Alhambra. Eynan e ta situa. Pasa bishita nos, corda riba e lemonade tambe, cu ta masha dushi mes, sabroso, pa baha e calor aki. Auntie Ann ta warda riba bo. Candle oil, e miho azeta, butter corra, tapa preto, den tur supermercado bo ta haya candle oil. Candle oil, bo ta haye butter corra, tapa preto, busca di bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. E weganan di number di catochi, sorteo di diario Super Four, Super Five, premionan bon paga, loke ta dos, tres, cuater cifra. Cumpra caminda bo ta mira e logo di Bequi pa ora bo gana, bo gana bon cu Bequi Lottery. Ecotec. Weganan e Ecotec tin bo bakinan di sushi, residencial, comercial of e baki grandi grandi cu bo mester pa haci limpieza, benta tur cos afo, haci cura limpi etc. Yama Ecotec nan ta pone baki ora e ta yen nan ta bin busque bek. Esey ta cu Ecotec cu ta warda riba bo. Taco Bell Bo ke saborea taco? Awel nos tin bo taco pa bo. Taco Bell ta warda riba bo. Pasa, pasa un rato na un dje Taco Bellnan, sea na Noord of tambe riba Sasaki, patras di Corte na Kinikini Building y tambe na Santa Cruz. Taco Bell ta warda bo. Pasa bishita Taco Bell awe pa bo chalupa, bo soft taco, bo quesadilla, bo hard taco, tur ta warda bo. Alto Car, Alto Car tambe ta ei pa bo. Pasa bishita Alto Car. Ku t'ei pa bo pa bende bo bo outonan eléktriko, outonan di gasolin, pikòpnan bou, vènnan bou di gasolin i eléktriko. Tambe bo por bin test drive bo outo, nos tin bankonan ku ta atendé bo mesora pa asina nos sera bo deal di outo nobo na Alto Car. Dolce Express ta keda na Palm Beach. Bo ke saboreá un pasta? Awèl, nos ta prepará bo pasta pa bo manera bo ke. 566. 35 85 Yama bo di diesnuebe y mei di mainta nan ta habri y nan tin pa bo e fettuccini, e pene y e linguini. Anto bo ta agrega bo galiña, bo ta bisa e chef con bo ke come y nan ta prepare dushi pa bo aya na Dolce Express. Campeon Self Service tambe ta ay pa bo. Cuando bo campeon ta warda bo, Campeon Self Service tin bo e campeon tin pa bo bo Jampou no, ey bo tin ku yega lihé pasobra jampou ta bai mane pan kayente na na kampion. Bo ta haya bo mochi di jampou mane bo gusta i konstant nan ta haya piská fresku i atrobe nan haya jampou den wikènt pa asina bo pasa buska di bo i sabori'é. Jampou na mochi, jampou na filèt, filete, na di wesu, filèt, puru style di Grouper filet, grouper steak, jampou steak, kon ku bo ke yam'é sin weso, tambe bo ta haya mochi di pargo, pargo na mochi, bo ta haya tambe filet di pargo, e filete di pargo, e wan steak ku kabes, diesinko forin pa sako di kabes ku wan steak pa bo bai kuné, banana pa bo hasa tambe tin, banana pa bo hasa, siboyo pika temperá den su bòter, nan tin kònkòmber chikito, Nan tin pan dushi ku drigidek, mainta tren pan, pastechi, kroket, hamburger, ham en egg pa desayuno, juice, balta, refresco i iced tea. Esei ta na Kampion Self Service ku ta warda riba bo te ku tres or awe. Pa bo bin buska bo jampou, buska bo pargo i buska tambe bo filet i mochi di jampou i pargo. Tur dos filet i wan steak ku kabes pa diesinku elo pa sako e e wan steak ku kabes ta bai. Wan steak ku kabes, diesinku elo pa sako. Bon yen pa bo smor of tambe pa bo traha bo sopi. Em, i nos ta kla pa ranka sali ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba i laga mi bai kuminsá un rato em, ku algun informashon di algun área sushi ku e pueblo ta pidiendo em, n'e momentonan aki. E pueblo ta pidiendo pa hasi limpiesa den e zona aki. I laga mi wak un rato, laga mi wak un rato mesora. Em, esaki ta unu. Banda di Wing Lee Supermarket den Emmastraat. E, sí, esei ta Wing Lee, banda di Wing Lee den e área di Sokotoro. Nan ta pidi e instansianan den Emmastraat, esaki ta un dje áreanan, bo sa, di Sokotoro, etcetera. Nan ta pidi instansianan konserní, boso mes por mira kon e situashon ta, nan ta pidi un dje plugnan pa por fabor Dal un clean up mesora, pasobra e area aki ta un area cu tin hopi turista tambe ta frecuenta, anto bo no por cana drechi. Nan ta pidi tur esnan e plugnan si por fabor nan por nan por haci un limpieza, ta bin hasta bussen di turista den e areanan y banda cu diferente bar, bar hopping, bussen cu turista, ta mira tur e mahos bista cu tin den e zona aki, den. Emmastraat direccion John G. Emanstraat, Den e zona aki di Emmastraat, Winglee y banda, ta caminda cu bosnan ta haye, nan ta pidi pa por fabor dal un limpieza un dje plugnan aki un mainta, pasa fix e coy mesora pa e keda cla. Esaki ta peticion di hendenan cu ta haci nos un peticion special pa fix esaki. Tambe mi kier a bisa bo cu awe mainta tambe ta tin un hende cu poco rabia. E ta poco rabia pasobra e ta contando mi ki cu e ta bin coriendo den John G. Eemanstraat, bin ariba. Anto el a bin pasa e drive thru di La Granja, ke men e ta bin den su caminda di preferencia pa yendo ariba pa drenta e caminda di e drive thru di La Granja, anto ta bin un auto for djariba, un auto for djariba, anto e persona aki no kier a kier a hòrda un short cut den verboden, anto e ta insisti tambe, e sa ke no mag, e ta bin djariba den Van Leeuwenhoekstraat y einan bo no por bin abou anto drenta e drive thru, pasobra bo ta drenta e area di trafico di direccion contrario. Anto e persona a insisti asina mes. E tabata un Kia Sorento of un Sportage. Un Kia Sorento of un Sportage glas getint preto preto. Anto e habitantenan of e automobilistanan cu ta move banda a coy su number y nan ta bisa E bo tin ku hala atenshon di e shofèr aki. Bo tin ku bai pasa rònt òf bo tin ku drenta einan mes den e pida ku tin einan aflora banda di Lucky Store bin ariba pa asina abo koi e drive thru manera mester ta i no bin djariba den Van Leeuwenhoekstraat anto hòrta shòt den verboden kousando peliger pa tráfiko. Anto e number di telefon di e Sportage Shinichi Glas Kurgeten òf Kia Sorento Of un Sportage, su number ta AG shete ocho sero ocho. Uno shete ocho sero ocho. Atencion e chofer di auto aki, bo mester ta un tiki mas consciente y responsabel cu na momento cu bo ta mira cu tin autonan cu ta bin den John G. Imastraat para den drive thru, abo bo bin den Van Leeuwenhoekstraat anto horta shot drenta mi mi pidi ki verboden anto pa drenta drive thru di La Granja. Bo tin cu paga bon tino ki bo ta haci pasobra e chofernan Ta atento ariba esaki, Djeshete ocho sero ocho tabata e number di telefon. Em, tambe, un rato asina aki, mi kier a, mi kier a corda bo di, em, E, dame un rato aki. Tambe, mi tin otro informacion mas cu mi kier avisa bo y ta lo siguiente. Na Merca tin un piloot tambe Arubiano, un hoben Arubiano, e ta naci na Aruba, naci na Aruba cu a caba di gradua como Piloot di Air Force. Sí, mi repara einan, e ta yu di meneer Karel van der Linden, e ta, e ta, e ta para einan, e mucha homber aki, ta para einan ku su mayornan, um, e yama Alexander van der Linden, Alexander um, van der Linden, i, i e ta, el a kaba di gradua i a bira un un piloot, ok, di Dress to Kill, un avion, un fast jet, un F-35. Esei ta loke ta e, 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 esei ta e avion ku e hoben Arubiano aki ta bai maneha i den e kaso aki E yama Alexander van der Linden, un Arubiano ku awor ke ta forma parti di Air Force na Merka komo piloot di un F 35. Nos ta felisit'é, e ta yu di Karel van der Linden i e ta e ta kon ta bisa e el a logra algo masha importante, el a logra algo Masha importante kinan ku e bira piloot, e ta un Arubiano y pa nos ta un orguyo. Bo mir'é awor e ta para ku su bandera di Aruba, e no ta lubida kaminda su lombrish ta derá, kaminda ku el a nase. Y bo ta mira einan para banda di avion, esaki ta un pabien ku nos ke manda nos kolega Mark Benson Dens próksimamente na Merka, dor ku e ta bibando na Merka tambe y atendiendo un par di kos, trahando fi Merka, e lo bai aserk'é tambe pa asina hasi un entrevista y nos ta orguyoso di mira e hoben Arubiano para cu su bandera di Aruba cu awor aki un titulo tambe como piloto di un F-35, un F-35. Y e ta un avion di mas, un di avionnan di mas rapido cu tin na Merca. Y bo ta mira aki nan hunto cu su mayornan despues di a caba di gradua para banda di avion cu e ta bay maneha. Lo bay pilotea den e caso aki. Un pabien na famia Van der Linden, na señor Carl van der Linden, e señora tambe, e mama di meneer Alexander van der Linden, un Arubiano cu a logra un algo mas importante mes aya na Merca birando piloot di un avion F 35. Tambe mi kier acorda bo rato ariba un otro situacion cu ta reina pa basta tempo caba y esaki ta na Prikibos, Parkietenbos. Poko dia ei, Minister Ursel Arends a bisa ku den dos siman, e ta pasa siman pasá, ku den dos siman e kos ta den funshon bèk. Awor shownan, guess what? Nada. I esnan ku ta kore trùk ta kehando. Ya for di, no aki di tempu ta, for di aprel? For di aprel Bo tin aprel, mei, juni, juli tambe ta kabando kinan. Ya nos ta 22 di juli awe segun mi. 22 di juli. I ainda nan no a keda kla ku esaki. Um, dia 14 di mart nos a menshoná ku un tubo na RWZT na Parkietenbos a kibra i pa es motibo mester a sera RWZT Parkietenbos i desviá tur septic trucks pa nan deshasí di e awa na RWZT Zeewijk. Esei a pone tambe ku tur prijs a subi tende pa boso via. Na e momento ei a menshoná ku e reparashon di e tubo lo tuma mas o ménos seis siman. Den sinku simannan aki nos a hasi diferente trabou di mantenshon riba e planta entre otro hasi tur tankinan limpi ku eksepshon di dos tanki ku tin lodo den nan nan primary clarifier i sequence batch reactor i a drecha e blower. A kuminsá ku e trabounan preparatorio pa arma e sleefnan pa por pone nan den e SBR. A hasi mantenshon di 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 e deskriternan i drecha e belt press pa pone parat pa momento nos por kuminsá ku e operashon. Pa motibu tékniko no por deshasí di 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 silp lodo ainda y esey ke men ku nos mester extende e serie di RWZT Parkita Bos ku ocho siman mas. Y esey tabata un post di dia dieseis di april. Ke men a pasa dieseis di april pa dieseis di mei, dieseis di mei pa dieseis di juli y no a habri ainda paske. Dos luna mas. Mas. Di mei pa juli. Y el a pasa. El a pasa y nada ainda. Nan tin ku watch out pasobra nan tin sentensia di korte no. Entonces si bo no kumpli na dado momento bo ta bai haña problema. Bo ta haña problema ku Vooral korte. ke lodo no, e ku e sendemento. Nan a kuminsá paka e koe riba dumper segun mi nan a kuminsá kima e e e E sushi hues a ei. duna oké pa kuminsá kima dor di emergensia. Pero mará na kondishonnan ku nan tin ku kumpli. I ta parse ku gobièrnu no ta kapas pa kumpli ku e kondishonnan. Planta plat. Mi no sa. E planta plata no ta ko e e e wak e pavia di koki i bo sa no tin ora bo bo e hendenan aki ta skonde manda awa sushi laman no. Korekto. Nan ta gewoon skondi pasobra dor ku na Zeewijk bo ta bo por yega pa mira No. na bo bali plas si bo ta pasa i bo ta mira kon sushi kon awa sushi anto di biaha bo ta sinti ku e minister di medio ambiente ta hasi masha fanfaria masha nechi pero kaminda ku nan mes mester duna ehèmpel nan no ta dun'é. Dikon? Paso awa sushi ta bai drenta Eagle Beach, un beach asina bunita, awa sushi fis ku yen di sushedat ta drenta, sushedat humano ta drenta bo Bali Plas, ta drenta lamá banda Eagle Beach, un dje beach di mas bunita, anto e banda mes ta hasi masha fanfaria ku yerba, anto abo mes ta yena awa sushi ku no ta pasa un proseso 100% na e na e planta. E planta daña. E planta daña, e no ta e no ta e no ta e no ta. E no ta prosesá e awa 100% manera mester ta. Tambe esun na Zeewijk keremi ku awa sushi ta bai lamá. E kos ta ku bo nos no ta mir'é, pasobra bo no por yega na dje. Pa mi ke ta pasa den un dje refineria mi ta kere pa yega pafó di e lamas brutu pafó ei banda di pasuit ei kaminda barkunan ta mara i nan mi ta kere e awa ta bai. Tambe esun na Prikibos, na Pakietenbos tambe tin problema pasobra Einan tambe probablemente Tur tempo awanan sushi ta bai drenta via via mangrove, tampoco bo ta mira Patrick, e awa tambe ta sali banda caminda bo ta baha boto bani pabou den mangrovenan y nan ta caminda e awa ta bai tambe. Pues e maneho di medio ambiente pa loke ta e awa sushi di pos, e awa sushi no ta canando y ta gobierno mes ta dunando un mal ehempel. Tin ora bo ta sinti cu nan ta haci masha desorde, cu nan ta masha medio ambiente na pecho, pero anan cu mester duna ehempel no ta dunando e ehempel cu mester duna y esey ta e situacion cu tin awor aki. Pa loke ta otro informe, Pascal mi tabata trempan awe na Cerro Blanco. Dicon? Pasobra un meneer, un meneer cu pa varios tempo ta wordo busca pa autoridad y e dicon e ta wordo busca pasobra E ta wòrdu buská pa motibu di a menasá su suegro. Hesus. Sí, el a menasá su suegro. Nan ta famia peruano. El a, e ex kasá. Aparentemente nan tin problema ku kustodia di e yu. Anto nan a asina ki nan sali kuné awe. Arestá si tin busk'é. Sí, arestá si tin a drenta y asina nan a sali kuné. Ke men, ku otro palabra, Paskel, bo por, bo por, bo por kore. P'esei ta AT, esaki ta Joselito Dirks. Joselito Dirks su team, pero promé k'esei AT a drenta y nos tin imagennan tambe na momento ku arestá si team a yega. Pasobra e meneer a disidí ku e ta skonde den e e kas y pa basta tempo kaba ta busk'é y aunke bo bai skonde kaminda ta un dead end Kaminda ku tin un kuarto patras, kaminda bo ta biba, etsetera, e no a yuda bo pa bo keda skondí pa bida, pasobra e chubatonan kara tapá aki, pa basta rato e outoridat a rondoná e kas. Nan a rondoná e kompleho di apartamento na Cerro Blanco i despues nan a bati na e porta. E meneer no ke habri, nan di ku e bia awe si bo no ta bai skapa. I nan a manda buska dog catch trempan, nan a pidi refuerso di e team di aresto i nan a bai over e ora pa rebenta e porta. Mira mes tabatin nan un 45 minuut, bo ta mira kon e AT a yega ku nan ekiponan pisa pa traha i dje nan nan a rebenta e porta. E guy aki su fam, su fam ta Horseling, Horseling su fam ta, Guy Horseling ta su fam y kina bo mira con autoridad ta bay cu nele. Horseling ta su fam. Team di Noord a bay cu seis miembro of ta shete miembro di recherche. Anto eynan ta caminda cu nan a rondona e compleho, nan a bati e no ke habri. Y a pidi team di aresto, nos a mira meneer Muller y tambe meneer Joselito Dirks, José Dirks, ta esnan cu tabata lidera e investigacion na e sitio na Cerro Blanco y despues di a bati na e homber cu a sali, nan a dicidi ora di bay over na detencion. E homber aki a sende, el a sende e auto di su ex casa na candela, ke men a kima e auto di ex casa intencionalmente, el a kima e auto, segun esaki a sucede na Papaya, si mi no ta herá, den e área di Papaya. I tambe el a menasá e suegro. E suegro tambe el a menasá. I awoki su number a hunga bon hungá. Ke men bo por kore, pero bo por skonde pa outoridat. Pasobra kaminda ku ménos bo ta kere, skondí den bo kuartiko ei tras, nan a logra yega na bo i a bai over na detenshon. Pues esaki ta informashonnan ku nos kier a trese pa outoridat, pa e pueblo di Aruba i e trabou, e bon trabou di outoridat. Ta tin otro konan tambe ku a sosodé, Pascal. I segun mi despues nan no haya kurpa, nan ta buskando kurpa. E lo, e lo aparesé si. E lo aparesé. Su naturalesa ta sak'é. Sak'é nan banda di Rincon ku Vader Piet, patras di molinanan di biento, molinanan di koriente anto, molinanan di koriente, unda ku ya kaba foi trempan. Djabièrnè ta tin segun mi un hayazgo di droga. Un hayazgo di droga bo ta mira outoridat, diferente miembro di kuerpo polisial motorisá komo tambe di mobile eenheid tambe nan a yama pa bin yuda pa buska kam af, manera e terminologia portugues ta bisa, Holandes. polisial, polisial, polisial. E terminologia polisial ta bisa bo ta kam af henter e área, nan a bai ku shòbel, nan a bai ku Polis ta balente, mi sa ta net mi ta mira ku ta net e polis terzijde su femenino ta karga shovel. Kon ta ke kai na mes. Anto e ora ei nan a rondia i sondia henter e area pa buska kurpa e siguiente dia. Pasobra nan a haya informashon ku tin hende ku nan por ta mira mobile eenheid ta yega i a kuminsá ku un buskeda ariba e. supuesto kurpa despues ku nan haya vários bulto di droga i ta basta droga ta papia di dje nes momentonan aki. Por mira ku nan a kuminsá koba den e área, nan a bin ku shòbel, nan a kuminsá koba pa wak si nan por haya e kurpanan òf kurpa, ta papia di dos hende ku no yega tera, un sigur, ta papia di dos tambe, famianan di pasùit di Venezuela i otronan di nan ku ta na Aruba, nan a notifiká tambe ku nan ser kerí no a yega, nan no tin kontakto ku nan. Ke men, ku otro palabra, probablemente nan lo ta pèrdí òf nan a hoga, nan ta kere ku nan a hoga. Lamá tabata hopi malo, Patrick, ful e dianan aki, tur e dianan ku a pasa i e dianan ku ta bin, e lamá ta bai ta hopi malo dor ku ta bai tin biento hopi, hopi fuerte. Bo ta sintié, bo ta sinti e matanan ta supla, daknan ta ronka. Pues esei ta e situashon, nan a e droganan a e dia promé, nan a bai pisa droga. Tin hendenan ta kampando tambe banda, e ta trese un peliger pa nan tambe naturalmente. I despues nan a bai tira bisa, nan a topa ku dos gai chubá, dos chubato ta kani banda, probablemente buskando e kurpanan di nan bròder ku tambe a yega tera pero no a logra subi tera na bida. Pero te awor, segun mi, na prome instante nos ta tende ku nan a haya kurpa derá, pero nos no a haya esaki ofisialmente ku nan a topa ku e kurpa. Outoridat a bisa ku aparentemente nan no a topa e kurpa, pero si tin informashon klave ku e kurpa e personanan no yega. Nan no yega, pues nos ta pendiente awor wak si nan ta bai topa e dianan aki ainda ku e kurpa ku lo laba. Bia pasá den pasado Patrick nos me bai nan, e hendenan ku tin konfiansa den nos a tuma kontakto ku nos pasobra tin un kurpa Einan ta un estado di deskomposishon. I na momento ku e persona ku no ta tin konfiansa e ora pa yama outoridat, nan a tuma kontakto ku nos ta bintikuater ora i nos a prepará, nos mes a notifiká outoridat, hendenan di konfiansa di nos tambe i nan a prepará un tim i nos a bai huntu ku nan einan i a topa ku e mèlder. E mèlder tambe nos a kombersá kuné. I finalmente a yega na e kurpa ku tabata einan ya ka den un estado di deskomposishon. I bèrdat e tabata un persona ku supuestamente un pelukero ku a bin for di Venezuela i ku no yega tera i ku nan a haya restonan di dje bentá ariba e beach na Rincon. Ta un área, Patrick, ku bo yega einan, outo ta yega einan òf bo por yega pero e ta ful alehá. Juist. Ke mester un área ku bo por yega einan trankil, baha, baña, manera ku bo ke. Asta den trahe di Adam pasobra no tin yega hende ei banda. Pues esei ta informashon ku nos ker a trese di un otro hayasgo di droga i tambe supuesto hendenan ku no yega tera i ku por tin problema serio pa ku nan situashon. Nos tin mas informashon, Patrick? Claro, den fin di siman tambe a tuma lugar, no sa papia riba dje djabièrnè kaba, pero tin indikashon serio ku tin un reto enorme den e partidonan grandi. Ban kuminsá na mep un rato. Einan bo tin e situashon kaminda ku dòkter Vallego, dentista, aparentemente kier bai den su mundu. E ke retirá for di parlamento. E no ke sigui den polítika. Pero segun nos informenan for di paden di mep, e no ke djis bai. E ta poniendo preshon. E ta poniendo preshon ku nan mester dun'é Loke ke. Loke ke. E kiko ke? E kier bira kaakchirurg. E kier pa nan nombr'é kaakchirurg i i ke haña un trabou na sea IMSAN òf na hospital pa e por funshoná. Manera bo por kòrda den pasado hospital a yega di nenga di dun'é e funshon aki di òf nenga di aseptá pa e operá hende den den hospital. Un biaha dor di emergensia un preso di kia a haña problema ku su kak i komo ku gobièrnu di Aruba ta responsabel pa presonan a disidí di lag'é e operá e preso. I esei tabata na IMSAN. Pero mesora su tras nos ta kòrda sali un karta di hospital pa IMSAN den kual hospital ta bisa IMSAN si bos ta laga e chubato ki operá hende nos Hospital no por para garantia ku nos lo bek boso op si algo bai robes. Pasobra nos no tin konfiansa den e dòkter aki pasobra e no tin e papelnan, e kredensialnan pa ta un kaakchirurg. Aparentemente e tin papel pa ta un dentista. Kaakchirurg ta un otro asunto i ta un otro estudio i di akuerdo ku e reglanan i normanan hulandes europeo kual Aruba ta ta mantené. Bo tin ku studia tantu aña pa bo bira kaakchirurg. Na Colombia bo ta bai un curso y nan ta yama bo kaakchirurg. Esei no ta meskos ki nan. Pero tin un problema. E homber ki su tata ta Dòkter Vallego, un cirujano conoci. Su mama ta señora Emma, cu tabata secretaria di Betico Croes. Su mama ta ruman di por ehempel Gosso di Ber. Ke men nan famia mas mep ku nan no tin. I awor e famia ta rabiá pasobra nan no ta yudando Vallego, ku ta parlamentario. I nan ke pa e bira kaakchirurg. Si e no bira, anto e ora e ta menasá, e ta dunando un menasa basta serio, ku e ke bandoná parlamento. Pero si e bandoná parlamento, E ora mester bin un parlamentario nobo. Y eynan ta caminda cu por ehempel e nomber di Guilfred Besaril ta cuminsa zona atrobe. Pero pa mep e ta un problema si bo bisa cu Benny Zivinger ta un condenado, sospechoso, condenado, acusado, duna e ki nomber cu nan kier y e ta den parlamento. Y si abo saca Besaril cu ta un sospechoso, CQ of y of condenado pone den parlamento, bo no ta yuda bo causa. E ora abo bo bisa nada di avp. Pasobra bo hasi meskos of pió. Pasobra de facto Evelyn Wever Croes a bisa ku personalmente, el a bisa públicamente, e a entamá kaso kontra Besaril. Awor bo no por kohe hinka den parlamento awor. Pasobra bo mes a kehe pasobra bo no ta konfi'é. Des ora bo no por hink'é. Anto ora einan e kos a keda manera meimei, aparentemente lo ta negoshando ku Besaril pa e no tuma e funshon, pa e danki af. Anto na su lugá ta pensando, mep ta pensando kon por akomodá Besaril, dun'é un trabou, nombr'é un kaminda. Mi sa si bo por nombr'é den gobièrnu paso el a el a sali for e gobièrnu, a kit'é for e trabou paso e tin lange vingers i no ta e buskuchi. Ta tin un buskuchi ku yama lange vingers, pero esaki no ta un buskuchi. Esaki ta un akshon ku el a hasi ku no a bai bon. Anto e ora ken ta e siguiente despues di Besaril mi no sa, mi tin ku bai chèk. Ken ta e next in line den mep pa asumí un ròl den parlamento di Aruba si en kaso bèrdat Dòkter Vallego òf dentista Vallego mester disidí ku ta preferá di traha hasi trabou di dentista i no di parlamentario. E e e e ta un situashon ma komprendé e último dianan aki ku tin atenshon di liderazgo di mep i spi tur parlamentario a bai ku vakansi ménos nos amigo Gachi. Nos amigo Gachi presidente di parlamento ta presentando na trabou tur dia. Aunke no tin reunion, aunke no tin ni quorum, aunke no tin niun hende, aunke no tin ingekomen stukken, no tin stuknan ni drenta ni sali di parlamento, pero e presidente t'ei. E t'ei pasobra un dado momento e e e e mi ta kere ku nan ta teme ku kualkier momento algo por sosode. Ki dia, ki ora, niun hende no sa. Pero e ta un situashon ku ta andando. Den fin di siman tambe nos a komprendé ku den seno di avp tambe tin un situashon tiki fastioso paso mientras ku bo tin un koriente ku ta bisa òf Benny Sivinger ta bisa bo sa kiko mi ta bai mi ta apelá e sentensia di korte superior mi ta bai korte supremo mi ta bai Hulanda Den Haag mi ta bai kasashon i esaki por tuma un kisas dos aña manera nos nos ta kòrda den otro kasonan ta dura largo. Mientras tanto e por y e tin intencion aparentemente di kere den parlamento, tin otro corientenan cu ta haña cu si bo ke si bo ke apela mes, miho bo apela for di parlamento. Y e intencion lo por ta cu e ta dicidi retira for di parlamento awor. Esey ta pone cu den avp tambe bo tin cu bin cu un otro persona. Esun cu a keda afo cu no drenta parlamento e tempo aya paso Benny Zievinger a saca su mes, ta Robert Candelaria. Pero Robert Candelaria a bira komisario di polis, manera nos por mira e awor aki. As a matter of fact, segun mi, e dianan aki e ta alto komisario di polis, pasobra Ramon Ar Ramon Arnhem a abandona, e ta ku vakansi. E ta hasiendo un bon trabou tambe, by the way. E ta funshonando. Huntu ku un bon team e ku meneer Arnhem. Arnhem. Anteori, e pregunta ta si na e momento aki di su bida e tin intencion di tuma su retiro di comisario y bai bek den politica. Segun mi, esei no ta su plan. Pero aparentemente tin reunionnan andando pa pa e reevalua pa puntra e bin bek parlamento. Nos no sa si esei ta pasa. Loke tambe mi tin ku bisa bo Speed ku den fin di siman kaya ta papia ku parlamentario Gerlin Cruz ku a bandona avp un tiki pa motibo di e situashon ku Benny Sevinger aparentemente tin señales de humo sea ku di su banda pa liderazgo of di liderazgo den su direkshon pa mira si tin un rekonsiliashon. Mi no sa. Den pasado el a haya oferta si pa bira Lider. lider di partido, pero el a ning'é. Ke men i kora bon. Bira lider di partido ta bai ku leusen en lasten. Leusen en lasten, Ke men e no ta e no ta algo Ta pa fácil. korta sinta so. Ke men juist, ke men bo tin ku Ora e karga problema wanneer esakinan, abo tin ku enfrent'é. Bo tin ku atendé i bo tin ku karga ku hopi gasto tambe. Si bo mester bo mester responsabilisá bo mes pa hopi kos mas ku no ta solamente ta lider di un partido. No pa nòmber so. Pero bo mester carga tambe peso, como lider bo tin un carga e peso dje partido completo. Tur problema dje partido bo tin un carga. Tur, tur, tur problema financiero abo tin cu atende. Naturalmente den hunto cu e team. Pero mayoria cos ta cay riba bo lomba. Bo mester ta creativo ora cu bo ta bira un lider dje un partido. Y asina nos por sigui menciona y mi ta kere cu spera cu. Avp sali bon di tur e konan aki ke ta pasando den e no ta pasando su miho momentonan vooral ke e sentencia Di Benny un Sivinger. kos ku a kai hopi pisá i aunke mi ta kere ku e intento ta wòrdu hasí pa e e e apelá i bai kasashon i einan bo tin un speling manera bo a bisa kaba mas ku un aña kisas pa bo keda kla i mientras tanto bo por tin un entrada tambe ainda. Ku esaki i prepará bo mes pa futuro. So despues despues dje nan ainda tambe bo tin bo overbruggerstoelage. Un aña. Ta den un bashí bo ta kai no. Juist. I mi no sa si Gerlin ta kla pa bin bèk tambe paso esei ta bèrdat. I hendenan ku sa tambe ta bisa òf hendenan ku ku tin un eksperiensia polítiko i ku ta vòrg desaroyo nan ta kere ku lo tabata bon pa Gerlin bolbe. Pero mi no sa si esei ta bin pasa mi no sa si ounke rumor kai ta papia si no. Manera bo bisa Kai ta papiando esei ku e lo tin tin kosnan ku ta pasando ku Tin señalnan. Tin señalnan tiki Au leo Kai ta ya. Kai ta papia ku tin señal di Otmar Oduber tambe ku lo ke regresá avp òf avp kier pa Otmar Oduber regresá. Mi no sa kua di dos pero tin señalnan tambe na na hulandes nan ta bisa heen en weer pa mira si esei lo sosodé. Mi no sa. Segun ami, as we speak, Otmar Oduber ta un sospechoso di husticia, ke men por bira minister. Awor bo hink'é riba lista, a no ser ku e keda kla ku su problemanan ku husticia, e ora i kisas, pero a n'e momentonan aki, si bo bisa Benny Sevinger no por keda riba lista i bo pone Otmar Oduber, bo no ta yuda e kousa. Pero tin intencion si of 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 laga mi usa e palabra corecto tin apetit tambe di e banda ey pa e sea regresa riba lista of of afilia bek of yega bek eynan mi no sa segun mi no ta tin un reunion ainda entre Mike Eman cu Otmar Oduber tampoco un reunion entre Mike Eman cu Gerlin Cruz pero tin over en weer heen en weer mandamento di señal di un pa otro i di kual por kondusí n'e tipo di situashonnan aki. Loke mi ta purba splika bo oyente, siguidornan ta ku den e fin di siman ku a pasa na nivel di e dos partidonan tradishonal avp ku mep òf mep ku avp kual sea bo ke mi bisa promé tabatin reunionnan andando i mi ta kere ku nan ta papia asina aki di na hulandes nan ta bisa slapeloze nachten no ta dianan plasentero, pasobra mientras ku den avp bo tin e reto ku tin un sentensia riba Benny Zievinger, mep no por a kampañá i no por a no por a gosa, pasobra einan boso tin mes òf mas problema, pasobra Benny Zievinger tin un sentensia kaba, bo sa kuantu tin, pero den seno di mep tin diferente investigashon andando riba diferente mandatario, sea ministernan aktual òf den pasado di mep. Di mep y investigacionnan andando cu bo no sa kico ti pasa. Mientras cu di otro banda bo tin den seno di gobernacion fe momento cu Ursel Arends, minister Arends ta propone pa bo pone director di Arubus den e caso cu un persona cu mep no gusta of cu mep publicamente a ataca. Anto bo tin ku mira ku Ursel Arends ta purba su e ta e ta hungando ku su suerte. De facto e ta mandando señalnan pa mep. Dus ori e pregunta no ta si gobierno ta bay cay. E pregunta ta ki ora y pakico. Pero tin diferente motibo y opcionnan cu nan tin cu pick and choose cua ta e guera cu nos ta bay hiba awo, anto nos ta laga e cay. Pero mester scoge un. Tin diferente. Constantemente tin un otro y y y mi ta sinti cu mep cu Raiz ta manda den un pareha den divorcio. Si e señora bisa bo bon tardi ya bo a rabia caba. Si bo ta sinti manera el a ataca bo. Kico ta ta bira un problema. Esei ta e e situacion cu tin den momentonan aki y y y den fin di siman esei a hala hopi atencion. Den e dianan aki cu ta sigui mi ta sinti cu e negociacionnan lo continua sea den mep pa mira kico tin pasa cu Vallego, Vallego ke bay, bo ta bay o bo ta keda. Kico tin pasa? Bo tin cu dicidi si ruman, paso tan popular bo no ta tampoco. Ba ba subi lista na 2017, ba bay riba Lista un bia na na number 29 e tabata e e e e e e ta kon Richard Visser yama su mes e tempi ora bota number 29 era bench press map na e 2017 na 2021 el a bai riba lista atrobe y el a bai atras den voto Vallego ku tur e kampaña grandi ku el a hiba el a bai atras den voto ke men su popularidad No ta kos di kanta makamba. Awor na binti 25, otro aña, ora tin elekshon, ku ba sinta kuater aña den parlamento, bon papia un punto di palabra. Bon hasi un punto di pregunta. Tin hende hasta lubidá ku bo ta parlamentario. Asina no popular bo ta, pasobra bo ta skohe, i mi ta komprondé, pa bo trabou di dentista, asina, bo ta gana plaka. Anto, de facto, freelance bo ta parlamentario. Ora por, ora bo tin un chèns, asina bo por goberná e pais. Mi ke men ku bo gusta gobièrnu òf nò, den e promé gabinete bo a purba pa hasi kambionan radikal. Tempu bo tabata kordinador di Dangui Oduber, segun mi e relashon entre e ku Oduber no a keda bon na final. El a bira parlamentario despues, pero awor bo ta pone preshon riba bo partido. Bo ta pone preshon no pa pais, awor bo ta pone preshon pa bo mes, pa bo fix bo mes. Anto esei ta bisa algo di bo komo parlamentario, komo politiko, ke men bo no ta ei pa e pueblo. Bo no ta bin ku un lei pa bisa ku tur mucha tin dentista gratis òf tòrno ku bolbe. No, bo ke pa abo haña un funshon ku de fakto hospital ni IMSA no ke duna bo òf no por duna bo, pasobra bo no tin e papelnan di akuerdo ku reglanan di DVG di Aruba. Awor Dangui komo minister por pusha bo, bisa no no mi ta mi ta hacié tòg. Pero mañan ku Dios ke ora bin un problema ku bo tin ku operá kak di hende i bo no tin e preparashon i e operashon bai robes, ta ku ken bo ke nos papia ori? Ke men e ta fásil pa pusha pone bo agenda personal promé, pero asina ta funshoná. El a bai di 972 voto pa 528 voto tambe. Ta kasi mitá no. Ba bai atras, ba bai atras, ba kai. Un hende ku sa ta bisa ki nan Arthur Vallejo a zòrg pa su ruman Soraya ta huisarts i su otro ruman Maria Gemma ta traha komo anestesiólogo na IMSA. Pero bon, esaki ta loke nos ta hallando, ku informashon ku nos ta hallando. Ke men nan ta bisa, Kaya ta papia, ok, Kaya ta papia ku Arthur a zòrg pa su ruman Soraya ta huisarts i su otro ruman Maria Gemma ta traha komo anestesiólogo na IMSA, na Universidad del Bosque i Javeriana ta e únikonan di Latinoamérika ku ta wòrdu aseptá den Arubeg. E otro universidatnan importante no a drenta. Arthur ta traha pa su mes. E ta bisa, nan ta bisa kinan ki balor tin pa pueblo di Aruba un tin un kakchirurg nombrá pa preshon polítiko i no pa su mérito akadémiko i profeshonal. Un operashon den shete aña I e operashon a wòrdu hasi dor di un spesialista di Colombia. No, nos ta bisa, nos tin e foto, e tabata asistente. No bruha interes personal, interes polítiko i kuido di salud. Juist. Ja, mi di akuerdo kuné. Ta di akuerdo paso tur hende por papia te dia bati riba palo algo pasa bo ku bo kak. I koba e robes. Anto bo ta drumi riba un brandkaart i nan anto dòkter Vallego mester opera bo kak. i hasi un operashon robes, pasobra e no tin e estudio kompleto manera ta rekerí pa bo ta un kakchirurg. Kòrda bo un dentista ranka djente ta un otro kos ku un kakchirurg. Kakchirurg ta henter bo kak, bo mester por operá i na Aruba no tin. Aparentemente durante un di e ultimo bishitanan di señor Jaco Vroegop na Hulanda. Ku Marco a entrevist'é, mi ta kòrda e ta menshoná ku un di e reunionnan ku Hospital di Aruba tabatin na Hulanda ta pa atraé un kaakchirurg, pasobra nos no tin. Kada biaha ku mester kaakchirurg mester fly in un unu djafó òf mester manda e pashèntnan di Aruba pa bai Colombia òf bai Hulanda pa atendé ku ku nan kaak. Ke men un kaak ta ful bo gebit ful kibou. Ta un situashon fasioso, un un situashon ku ta andando den mep. Tur hende sa, pero manera ku Julio Andrews a skibi riba Facebook, niun hende no ke papi'é. Julio ta bisa, e kos ei bon ta papi'é. Awèl, anos ta papia tur kos. Loke nos tende, nos ta kompartí ku nos siguidornan, nos oyentenan. Pasobra p'esei bos ta skucha nos i mira nos, pasobra nos no tin sekreto pa bosnan. Kaya ta papia, den henter fin di siman, Evelyn Wever-Croes ta den negosiashon ku diferente hende, pa atendé e retonan ku tin den su partido paso Arthur Vallego ke bandoná parlamento. Si e bai, e ora ei mep ta baha di nuebe asiento pa ocho. Awo klaro, e ta bai ku su asiento. Ora e bai un otro ta bin. E ora ei bo tin ku nombra un otro. Pero promé ku bo ke nombra mas abou, bo tin ku kuminsá di Evelyn Wever, bo ta bai na un, na dos, na tres, na kuater, na sinku, tur ta minister awor aki. Esei bo ta bai na e parlamentarionan i einan bo ta bai yega na Guilfred Besaril. Ku Guilfred Besaril ta sospechoso, akusado òf kondenado, esei no ta paresé den nos leinan elektoral. Na lei, leinan elektoral ta bisa bo tin ku bai segun number, no segun voto. Ke men bo ta bin di un, di di number un, e promé, di Evelyn, bo ta keda bin di dos ta Xiomara, di tres ta Dangui segun mi, kuater ta Glenbert, asin bo ta keda bin abou. Bo ta keda bien abou. Anto bo ta bai na Besaril. I Besaril e ori tin opshon pa bisa bo si, mi ta tum'é, mi ta bira parlamentario awor, mi tin trabou, mi ta bira parlamentario. Òf Besaril ta bisa bo, kiko, mi ta do afstand, danki, pero mi no ta interesá. Pero pa e por firma e dokumento ei ku e no ta interesá, probablemente e ta pidi bo algu. E ta pidi bo yuda mi ku algu, yuda mi ku un trabou na Elmar, na web, na Seitar, na Utilities, na RDA, na na ANSA, na na aeropuerto, na cualkier un di e entidadnan di gobierno. Awor ki nan ta bai habri AWSS, ku ta e RWZE, kompania nobo, ke men nan ta bai pidi algo, e ta bai bisa bo, drecha mi aki pa mi drecha bo, pa mi yuda bo. Anto einan nan ta den negosiashon kuné i i eventualmente tambe bo a pensa na momento ku boso keda òf ku keda kla ku Besaril ku e bisa bal mi no ta bira parlamentario ken ta e siguiente riba lista segun mi ta Joe Coleman bo sa pero mi no ta sigur no quote mi pa mi ku ta Joe Coleman ta e siguiente den liña pa bira parlamentario si akaso Vallego tuma su retiro y Besaril no tum'é. Anto yo di, segun mi, si mi ta kòrda bon, mi memoria por ta kiboká, pero si mi ta kòrda bon, Joe Coleman ta e siguiente den liña. Coleman lo drenta, ta bisa kinan. Coleman, ok. Ta e siguiente pa tuma e trabou ei di parlamentario. Nèt pa un aña, no? Paso elekshon ta na yüni. Nos ta na juli, bayendo pa augustus. Ke men nos a djesun luna leu. So Ricky Hoek ta ultimo, ultimo ke drenta? Ricky drenta ultimo. Si Besso drenta, e ora Joe Coleman ta drenta, te aki. Pero, ah, pero mi ta wak Suen tambe tin ku, tin ku nenga e ori. Tambe ta den. Suen tambe tin ku nenga. Mi sa si ta bai nenga, si el a bira director awor di un departamento. Pero bo mes ora bo bisa un hende bo por bira parlamentario, por tanto tuma e bek, no, pero el a sali, e mes tuma su retiro, pasobra el a bai wak novela. den Eerste Kamer durante un reunion importante. Dus el a mustra ku e ta kapas, e ta sirbi pa e trabou. Oke ta bai tuma e bèk, tampoko mi no sa, pero Joe Coleman ta e siguiente den e e politikonan normal, si mi por bisa asini, pa tuma e funshon aki si akaso mep hañ'é den un situashon ku bo tin wak di avp, si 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 Candelaria no tum'é, ken ta e siguiente despues di Candelaria pa bira parlamentario di avp? Esei tambe nos por chèk mesora aki. Si, pa nos chèk ken, pasobra na e momento aki si Benny Sevinger disidí ku e ta bai e ta apelá i e ta bai warda su apelashon pafó di polítika, pafó di parlamento pa e no stroba avp, e ora Avp mester nombra un parlamentario nobo. Nan tin shete asiento, dos di nan a bai. Selene Kok ta sigui Candelaria. Pero Selene Kok ta na Belgica. Ta studia, ta trahando. Ta trahando. Trahando, studiando. Despues Clifford. Heiliger. Clifford Heiliger. Un bon soldat tambe pa parlamento. Si, ta traha na web, ta un ta un bon funcion, bon studia. Y despues number dies ta bin Malan Snake, otro soldat mas. Otro soldat di avp. Ya, si ta pa si ta pa avp haña un un bos mas fuerte. Probablemente Candelario lo bay bedank e funcion. Si. Esei mi ta sintié. Despues bo ta haya Selèn tambe ta bay mi ta kere bedank. Si, tambe ta kere. Y na final bo tin ora e Clifford. Clifford Heiliger bisa, ok, mi ta of Marlon Snake. E ora bo ta haya Marlon Snake. Y despues di Marlon ta bin Jennifer Reyes. Cu tambe ta juffrouw di school bek. Ta juffrouw di school. Ke men, e chance ta grandi cu sea Clifford ta drenta of Marlon Snake ta drenta. Pero tur e cosnan aki ta te ainda no ta oficial. No, no, no. Desaroyonan politico cu por existi. Cu mirando e ultimo situacionnan, Vallejo tambe cu su situacion, su presion, cu su pistola en su man ta cana pone na cabes di hende. Style di papia, no? Style di papia. Menasa politico pa, pero Speed, esaki ta bisa algo di e generacion hoben, no? Biba cos. Pasobra e generacion hoben bisa, no, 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 nan a yama Benny cu Mike de Meza, cu Dowers, tur cu yama old, old school of old, old boys club, whatever. Pero awor bo tin e nobonan, por ehèmpel den mep, kaminda ku nan ta gewoon bisa bo straight forward, ami ke pa bo drecha ami, nan un funshon pasobra ora ku despues politik mi tin ku keda drecha, mi tin ku keda na Kòrsou nan ta bisa di sèt, sèt mi, drecha mi. Anto si bo no ke hasié, anto mi ta tuma mi retiro. Ku tur konsekuensia pa partido i pa pais, pasobra si mi ke men dado momento mep ta un entidad importante den politica na Aruba. Si abo ta dispuesto pa pone bo interes personal, pa bo cartera, pa bo beneficionan, esey ta bay prome cu pais, anto bo sa de facto mi no sa mes si señora Evelyn Wever Croes mester pone bo riba e siguiente lista. Pasobra bo a mustra un cara masha mahos, berdad, bo ta bin di mayornan mep, mayornan cu a traha pa Betico Croes, que en paz descanse, y henter bo familia den gobierno, Gos ta presidente na web, na unda, ken, e otro ruman muher ta coordinador, bo tanta ta coordinador di Evelyn Wever Croes, ke men, bosnan, bosnan tur ta di set caba, e famia Oduberry, pero bosnan ke mas, un tin basta, awo Vallego ke a kontra tur konseho, kontra e regla i normanan di salud públiko di Aruba pa nan nombr'é komo kaakchirurg. Si no, e ta sali di parlamento. Ma ta ki sistema esaki ta? Ta ki forma di hiba polítika di chèk bo men un sako? E ora bo bo no ta bo no tin bo no ta bal pa ta un politico, bo no ta bal pa ta parlamentario, pasobra bo ta bo ta bo ta bezig ku bo mes hermano. Anto esei no ta lokual ku e generashon nobo a primintí e pueblo efo. E generashon nobo a primintí ku nan ta bin ku un kambio, nan ta bin ku un sistema nobo, mas moderno, mas mihó, mas mihó ke bieunan. Pero si bo gusta e bieunan òf no, nan ta fiel sí. I e nobonan aki, e hoben, e generashon nobo ki den politika aki, nan ta fiel, pero nan sako. I esei nan a kabi demostrá awoki i mi ta komprendé ku Evelyn Wever Croes tin un par di dia ta drumi ferfelu, nan ta bisa na Kòrsou, slapeloze nachten. Esaki ta e lista di mep den e ultimo elekshon i bo ta mira e e votonan, bo ta mira kuantu ta tin na 2017, kuantu na 2021 i kon nan a bai dilanti òf atras. Mi por bisa bo di adelantá, den mep tur hende a bai atras ku eksepshon di dos. Pa straño ki persona, lider di mep a bai dilanti ku mas ku dòbel di su votonan, a yega 7000 voto, bira vote getter di Aruba, i Endy Croes a subi ku mas o menos shen voto. E dos ni so a subi. Tur hende a bai atras. A no ser ku ta e prome biaha nan a bai riba lista e ora bo bai atras. E ta bo prome salida. Pero esun nunka bai un bes kaba, tur a bai atras. Esei ke men ku mep no ta popular. Na di 2017 pa 2021. Kiko ta pone nan pensa? Mi no sa. Kiko ta pone nan pensa ku di 21 pa 25 awor si nan ta bai dilanti? Ku tur e desgrasia ku nan a laga atras den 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 gobernashon, ami no ta komprondé. Pero bo tin ku laga kada loko ku su tema. Nan ta pensa, òf algun hende den mep ta pensa, ku nan ta bai dilanti, nan ta bai krese. Pasobra segun nan, avp ta swak. Pero hermano, ku avp ta swak, un ke men hende di vota mep, no? I bon sa kon avp ta djawo pa elekshon. Awe e ta swak. Pero kisas mañan, manera nos ta skuchando, Kaya ta papia, kisas Gerlin Cruz ta bin bek. Kisas ta bin kambio, kisas otronan ta bin bèk, kisas hende nobo ta bai ta bai drenta. Bo no sa. Meskos ta konta pa mep. E mep djawe, si nan bai ku e men un Xiomara, e men un Bieuni, bo no ta bai dilanti. Pero bo no sa. Kisas djawe op elekshon ta bin karanan nobo, hendenan nobo ku ta bai bòlter e partido. Ke men esei ta e speransa ku e dos partidonan tradishonal tin ku por bin un kambio di bin hendenan nobo, esei no ke men ke bieunan tin ku bai, pero bin un mihó meskla i esei ultimo elekshon no a bai bon. Bin, pero de facto bo sa ki ta pasa, bèrdat ta, i spit despues di e resultado di e kaso di Benny Zievinger, mi no ta kere bo e partidonan ta bai hopi hende nobo ku ta willing pa bai riba lista. Pasobra awendia ora bo bira politiko, Bo tin un pia den prizon, un pia afó. I e no ta leuk, e no ta, e no ta agradabel mas pa ta polítiko, paso pa kuminsá polítika ta un trabou ku bo ta haña danki p'e, ondankbaar. Un trabou ku bo ta hasié, bo ta yuda hende, bo ta yuda bo pais, pero na final nunka bo no ta haña danki i nunka ta sufisiente. Esei tur polítiko ku tin hopi aña por bisa bo. Pero nos mester hendenan hóben, bon studiá, kapas, y cu wes y lomba pa drenta den politica. Sea cual sea nan nan gusto y nan preferencia di cua partido, pero nos mester hende pa carga e pais. Pero nos tin dos reto, e salario den sector priva ta hopi mihor cu bo bira un parlamentario of minister, ke men pa hopi di nan bay parlamentario, bira parlamentario sorry, of bira minister ke men bay atras den salario. Y bo puntra un hoben ta bisa bo no pakico, si mi tin un bon salario paki mi ta bay atras, no, mi ta keda banda mitad. Ke men e ta un reto pa bo haña hende, uno, pa motibonan finansiero, pero tambe dos, pa e retonan ku tin den gobernashon no ta fásil. Awoki tin mil wou riba bo, Ministerio Públiko ta para om de hoek pa sera hende, ku rason òf no, esei no sa laga na tur hende, pero ya, den kaso di Benny, bo por rabia ku Ministerio Públiko, tres hues a kondené, ke men tres hues, tres diferente kabes a pensa ku esei ta e sentensia ku e meresé. Ami tin mi duda y mi tin mi critica p'esey, pero ken mi ta? Ami ta hues. Ta p'esey ora bo bay corte, bo chance ta fifty fifty. Kisas bo ta gana, kisas bo ta perde. Anto yori den e caso aki e cos a bay robes, e no a e no a bay bon, pero e ta pone un peso enorme riba e partidonan politico tradicional pa si nan por haya hende nobo. Paso ken ta bay riba lista? Bo ta bai riba lista, esaki ta spera bo. Ke men no ta tur hende ta para den rei pa bisa mi ke bin. Uno. I dos, nos tin ku hasi un trabou, i mi ta sinti esei ta spesialmente na e partidonan di mas grandi, avp i mep, eduká e pueblo. Djawo kaba ku si bo vota pa mi, bo no ta vota pa kos pa bo mes. I mi i e politiko tambe tin ku sali bisa e pueblo, vota pa mi, mi ta bin drecha e pais. Mi no ta bin pa mi duna bo Tereno, mi no ta bin pa mina bo permiso, mi no ta bin pa mina bo trabou, pasobra mi no por. E politico tambe tin cu sali bisa esey, stop di gaña hende, ah, si bo vota pa mi, mi ta bay nabo un trabou den gobierno, of mi ta bay nabo un tereno, of mi ta mi ta saca bo permiso cu ta pega na Dimas. Mester stop di primiti cos cu despues bo ta haña bo den problema. Pero it takes two to tango. E ta rekeri e politico pa cambia su sistema, pasobra bo ta mira den caso di Paul Croes, Bo ta mira den kaso di Benny Zievinger, e ta bai bin akirado den kaso di Otmar Oduber. Tin e politikonan di mep tambe ta bou investigashon i nan kaso ta andando. Besaril a haña sentensia kaba, pero bo tin esun ku tin ku bin ainda di Romero, bo tin otronan tambe ku ta bou investigashon. I bo ta mira konstantemente un liña di maneho den kual Ministerio Públiko no ta komprondé òf no kier komprondé e sistema i e kultura politiko di nos pais. Awor nos por bringa ku Ministerio Públiko bisa ku nan ta robes, pero kisas e polítiko mester wak sumí den spil i realisá ku e sistema ei di hasi polítika, e sistema di goberná ei a bai bon den añanan setenta, a bai tremendo den aña ochenta, den aña nobenta ainda e por a sobrebibí, pero despues djei e no ta bai mas. Bo e no ta bai, bo no ta logra i bo ta pega. I esei ta e e i mira, si boso no kambia, Ta asina aki constantemente bo ta bay haña cu fiscalnan ta bay keda persegui ministernan, parlamentario etcetera, gobernante, hoofd van dienst pasobra e sistema aki no por continua. Anto nos ta bay bek na e e e e meta y intencionnan cu tin, bo ta ripara cu tin hopi hende kier, hopi hende gusta politica, lo kier bay den politica, pero politica no ta facil, politica manera antes no ta bay mas y ta cuminsa pensa riba dje. I ta bale la pena tambe pa e liderazgo di e dos partidonan papia habrí ku e hendenan. Si bo ta bai aserká Speed, bisa Speed mi kaba bini riba lista, bo tin por bisa Speed tende, esaki ta bai ta bo salario. No bai bis'é ke ta bai gana dieskuater, diesseis mil florin pasobra no ta bèrdat. I no bis'é ke ta bira ministro. I no bis, no primint'é ke ta bira I ministro. esun ku ta bin tambe di biaha ta bin ya kabes sushá kaba ku nan ke bira ministro. E ta traha asina ruman. Bai buska manera di saka bo mes promé. Promé. Demostrá ku bo bo ta bon òf ku bo tin voto. So ta voto bèk bo òp, nada otro. Pasobra ta pasé bo ta kampañá. Bo tin ku bai kampañá, buska bo votonan, etcetera, etcetera. Awor si di suerte bo di karambola bo drenta parlamento, ok, e ta alright, pero eigenlijk bo tin ku saka pone e partido resaltá i sali i gana elekshon. Esei ta e trabou prinsipal pa despues bo sigui traha pa bo pais. I p'esei tin biaha e na domingo ya kaba ku den nan kabes nan a I ba, i ba mira kaba, Minister di bira. ba mira kaba na Merka ke pasa den fin di siman. Oh, inkreibel. E president di Merka, Joe Biden, Pero el a, na hulandes nan ta bisa, el a kies eieren voor zijn geld. Pasobra el a ripará ku e no ta popular. El a ripará ku su mesun senadornan, su mesun parlamentarionan di su partido a kuminsá sali públikamente pidié pa tuma e retiro, ruman. Bo a bira bieu òf bo bo no ta bo no ta skèrpi mas òf bo no ta popular. Nan ta mira un Donald Trump ta bai laira manera un vuurpijl einan. Tur encuesta ta mustra cu Donald Trump ta bayendo bon y, y, y ta bay gana landslide. Anteori e, e demócratanan mester a bin cu diseña un sistema y un, un fórmula cu lo por bolter, AFP ta bisa ban bolter co, na America nan mester a bolter co y nan a logra, paso Speed mesora despues di anuncia den fin di siman cu Joe Biden a anuncia cu e ta E no ta kore mas pa un siguiente término komo presidente di Merka i e ta endorse, e ta pone, e ta endorse Kamala Harris komo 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 un posibel kandidato. Mesora mi ta sinti ku e partido a haña manera un bida. Paso ta hende muhé, ta hende muhé di koló, e señor ta sabí, no tin nada malo riba dje. Y bo ta ripara cu el a, el a drenta contienda mesora. Y awor ki e partido mester tene un, un eleccion interno pa nan vota um, y sostene sea ta Camila of otro, pero mi ta ripara cu e nan ya caba em, e, e, e Donald Trump ta bay tin un contrincante mucho mas fuerte di loke ta tin awor. Pasobra awor ki bo por a mira cu, bon, aunke tur dos ta di edad avansa, Donald Trump y Joe Biden, pero bo ta mira cu Trump tin un tiki mas bida cu Biden. Y cu bo gusta Trump of no, na momento cu ta president, el a rock economia di Merca. Y, y, y economia crece, y cantidad di desempleo, desem, e, e tasa di desempleo a baha. Y el a bin cu un par di co, hende kere que ta bay logra, pero el a bisa den aki, bon por ta traha tur nos, tur cos afo bin bende na Merca. Bo tin cu trahe na Merca. Yuda trahadornan na Merca. Y E hende a kere ke no bai logra, el a logra. El a bolter ko. Y, y awor ke, pero ya, el a haya un poco problema ku husticia, etcetera. Ke men, pero den loke tin, e tabata e miho. Pero awor ke ku habia un cambio na Merca, habia un hende nobo, um, E ta, e ta bolter e situacion, segun ami, basta bon. El, el manera refresh. Sí, e ta, e, y Don, Politiek di, di, di Merca. Correcto. Y Donald Trump un poquero wou ku ta e, e, ke, e ke gol sin keeper. Pasobra el hay un keeper den gol. Y bo tin ku hinke bala bon si bo ke pa e bala drenta gol. Si no, e no ta bai drenta. Ke men, el a percura pa poko dolor di cabes y poko trahamento pisa. Loke tambe mi ke bisa bo, Speed, siman pasá durante nos reunionnan na Miami, nos a kombersá ku e presidente, e señor Rock, abo ta kòrd'é, esei ta e, no ta e a papia, e doño a papia, e ta direktor di La Silla Rota, e website na Mexico. E website di notisia mas lesá na Mexico. Speed ku mi ku Mark Benson a sinta den e reunion ei na Miami hopi aña pasá, kaminda ku e doño di e E media a konta kon e ta tin e koran di mas lesá di Mexico i el a mira kon nan a zag su stul bou di su zag e pianan di su stul kuné sinta riba dje den sentido di bisa ku kon otro medianan elektróniko a bai ku su oudiensia i el a kai. Anto e mester a reeduká su redaktornan. Tur hende pa en bes di skibi noticia abo bo tin ku siña edit, abo tin ku siña saka potret, abo tin ku siña kiko. Si bo ke survive. Si bo ke sobrevivi. Anto e ta konta kon e story di exito di di su media. El a stop di print y el a bai riba website y komo honor na su pensamento el a yama e website La Silla Rota. Pasobra su stoelnan a kit'é fedje y el a bira numero un door di di cambio. Awel e director di e media ei na Mexico awe ta president di Sociedad Interamericana de Prensa. El a sinta un rato cu Marco Espinosa cu mi y nos a papia riba diferente tema, Aruba, periodismo, etcetera. Y un di e temanan cu a bini riba mesa ta Venezuela. E so nos ta interesa of nos ta interesa pa cubri eleccion dia 28 proximo na Venezuela. Y e president di SIP a desconseha nos. El a bisa no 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 ruman. No lo intentes, no ni hacié, paso e miho periodistanan di Venezuela ta biba den exilio. Nan ta na Miami, na Panama, nan ta biba afó, paso nan no por biba den nan meun pais. Paso asina ku gobierno a esa ba bin kubri noticia of ba papia malo di nan etcetera, nan ta detene bo, kita bo kosnan, persigi bo. Bo sa, sinceramente bisa Speed, ami no ta volg noticia na Venezuela mucho. No, pero bo mira. Pero mi ta mira awo, e ta konta mi ku e señora Machado, e e kontrinkante di Maduro, por ehempel, si e bai bishita Alá na su kas, Mañan nan ta detene ala. Pakiko ta? El a bai come na restaurant, na cera restaurant. Na cera restaurant. Esei si mo wak. Esei si mi a Pero, mira. pero no ta normal. No ta normal. Ah, mana gewoon dos oficial bai Ta tin un, cera e lugar. un homber ta core riba su motorcycle. E muher, e señora trae den, a un tiki mala como mama llega ahí. E dico, como ke mi cria mi yunan? Ma wak, Como ma ke wak mi e video. compra e e e e e pam e e e e e paña e e pampers pa muchanan? Ma wak e pidi. Tur e koni. Pero increíble, anta así. E, e, e gaya ta conta mi ku di un meneer ta kore su scooter, motorcycle, un scooter chiquito, un homber, segun mi tin ni trabou, e ta, e ta pashent, e ta, e tin un, e tin un enfermedad. E gaya ta riba su scooter, pa casualidad e ta mira e señora Machado ta bin, e ta subié riba su scooter, e ta kore manera shen meter kuné. Pero obviamente e ekipo di merkadeo ta filma, saka potret, el a subi riba scooter, el a kore riba scooter. E e kòrda bon, señor ki ta den kampaña feros, no? Hopi hende. El a kore JP. E tin Maduro spantá. El a kore JP riba scooter, nan a persiguí e hòmber, nan a bai detené e hòmber, bai su kas. E hòmber di por ami, ami sa nada di politik, ta un les pa duna e señora. Pero pa bo mira kon tóksiko e situashon ta na Venezuela. Nos a papia ora di Merka, pero na Venezuela ku ta keda om de hoek nan dilanti nos kas. Um, tin un situashon serio. Na Aruba nos no ta volg e notisia ni hopi. Of tin hopi hende no ta volg e, no ta sali den prensa lokal. Pero esnan ku ta mira riba TikTok, otro medianan, bo ta mira ku e, e situashon no ta birando bon. I e hendenan, nos a kabi mira, Speed a trese na inicio di informenan, e hendenan ku ta riska nan bida bin Aruba. Mi ta sinti, e outoridat lokal ta sinti, ku e siman aki e ta bai bira pió, pasobra tin hopi hende ke sali for Venezuela promé ku elekshon. Djadumingo elekshon ta. Elekshon 28, djadumingo. I a bisa tambe den un den un ekspreshon públiko el a bisa. Ku ta bai drama sanger, no? Aha, si no ganamos con votos, ganamos con derrame de sangre. Imagina bo. Bo ta kere normal bo hasi un ekspreshon komo presidente asina ke men bo ta hopi ta spera. Un kos ta sigur si. Varios kos ta sigur. Nan no ta bai entrega fácil, esei ta un, si nan pèrdè elekshon. Mi no sa tampoko kon grandi e manipulashon ta. Un di esunnan ku ta ta manipulá, manipulador grandi di elekshon a a muri di kanser. Anto. E di e señora? E señora, si, e señora ku ta masha popular me di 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 hende masha rabia pa dje. Si, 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 si. Te mira don elekshon, a mi disidi ken ta gana, style asina. Anto esei ta unu i pa bo trese un kambio bèk na e pais aki ku bon. Venezuela ta un pais ku tin tur kos. E tin oro, e tin oro oro di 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 lombra, e tin oro preto ku ta petroleo. E tin Gas. gas, e tin delaster un kos. Mineral, tur kos. Mineral, Rico. delaster un kos. Makina bo Fruta, ku tur kos. Venezuela tin e pos di petroleo i gas di mas grandi di mundo. Di mundo. Nan no sa kon grandi e ta. Anto, Makina bo. bo ta kere ku un pais asina ei Bo ta haya gewoon awe mi tin coriente, mañan te otro, te otro ah, bario. Bo ta kere bo biba asina un pais asina desaroya y y nan a educa hopi di hendenan asina malo door di duna nan un saco di bonchi, un paki hariña. Un kili karni, un bòti azeta, un bòti un paki harina pan, anto esei bo por biba. Un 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 kili bonchi, anto esei bo tin ku bai survive. Anto tin hende ku awe Komunismo moderno, no? Esei ta esei anto nan ta kere ku esei ta e e bida, no? Anto e ta triste pa bo mira ku bo bo ta bo ta bo ta bo ta tene hendenan ei bou bo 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 hala komo si fuera ku mañana bo ntei no tin kuminda pa nan. Anto nan no ta hasi nada tampoko. Ami no sa kon hende tin biaha pa keda henter dia sin hasi nada paskel. Paso bo wak kas di hopi hende asina, hopi dje hendenan aki tin biaha nan ta firma nan kas dak di zink di e buraku, nan no tin vloer, ta un kokon ku ta. Awor ki ta pió, pasobra awor ki ta na dòler bo tin ku paga, bo ta bisa mi ta kon hende aki ta hasi paga. Pasobra un si bo tin ku paga ku bolivar, bo letterlijk bo mester bin un sako, bo sa e sako bruin di supermerkado? Un saco di placa bo di cana cune pasobra e bolívar a bira en tin balor. Ke men kalke koop ta cientos di mil ku miyon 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 ta papia. Anto eri e hende ta befra paga un dollar dos. Awoki contrario un par di aña pasa ku no tin nada awo bo tin tur kos na Venezuela. Antes bo ta kòrda den supermerkado bashi awo tin tur kos. Pero bo tin ku paga p'e i e pueblo no tin e sen. I asta Ami ta papia ku par di komersiante i nan ku tene ku ta ku tene ruim na entrada ku tabata keha i dado momento ultimo aña dos a bisa mi bo sa bèt e kos drecha hopi. Venezuela a kambia hopi. Awe awendia ultimo lunanan nan ta bisa brother na wèrki no ta ko'i bai e no tin nada e e nivel di persekushon ta halto hendenan ku ta hasi negoshi ku gobièrnu venezolano. Ora mi bisa gobièrnu mi ke men gobièrnu slash PDVSA, tur nan entidatnan privá públiko ku ta ku ta pertenesé na gobièrnu direkto òf indirektamente, el a stòp di paga tur. Ke men si abo ta hasi un servisio, bende un servisio, presta un servisio ku gobièrnu, ku PDVSA por ehèmpel, desde mi sa kuantu fe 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 yanüari kaba òf si ta fe desèmber, nan ta paga bo. Bo tin ku duna servisio, pero bo invoice ta keda wantá. Paso e hòmber ta pensa ku si e paga bo, abo ta bai kohe sèn i bo ta bai sponsor su kontrinkante kuné. Ke e ta bisa tur hende, fin di yüli nan ta paga. Ku bo gusta flaga, fin di yüli, despues di elekshon, nos ta paga bo tur kos. Ke men e kompanianan ta yena di sèn, pero nan no ta pagando nan debenan. I Na e otro banda bo ta kibra e negoshinan ku ta ku ta presta un servisio na e na gobièrnu òf e kompanianan estatal. Si bo di hopi rosea bo ta muri. Bo ta muri, bo bo ta want'é. Anto esei ta e situashon andando na Venezuela. E fin di siman ki tin elekshon. I aunke ku bo puntra mi, mi ta kere ta bai bin kambia pasobra Maduro ta bai kambia kiko ta pa e gana. E ta bai manipulá. Of e lo purba, pero e realidad ta cu e oposicion a cuminsa bira basta fuerte. Bo sa ki homber aki di meneer Bukele, e president Bukele, ta hunto cu oposicion, no? E ta hunto cu e señora. E sa sali publicamente bisa cu e ta sostene, e ta endorse e señora aki como president di Venezuela. Y Bukele ta masha popular. Y varios otro Politiconan of mandatarionan internacional ya caba a expresa nan sosten na oposicion venezolano pasobra nan ke mira un cambio. De facto loke mi a cuminsa conta bo den e reunionnan cu coleganan periodista di henter e continente interamericano, nos ta miembro di Sociedad Interamericana de Prensa cu ta Merca di Canada te abao. Ful e continente y orguyosamente nos por bisa bo cu 24 ora dot com tabata e unico representante di henter Caribe Hulandes, pasobra Hulanda no ta miembro, pasobra Hulanda no ta den e continente interamericano. Pero tur loke ta Dutch Caribbean, esta e e nos ruman e seis islanan den Caribe di Hulanda, nos ta e unico media cu a bay, e otronan no a yega no of nan no a bay. Na Aruba tin un of dos media mas cu ta miembro. Pero masha poko bo ta mira nan na e reunionnan aki. E biaha aki ta un reunion importante i nos a representá Karibe Hulandes. I e desaroyo di Venezuela ta un desaroyo ku a nivel periodístiko tin hopi wowo riba dje. Nan ta lure pasobra nan nan ta teme manera Speed ta bisa ku e mene e presidente di Venezuela bisa si nan no gana nan lo derama sanger. I Nan ta teme hasta ku tur e hendenan aki ku ta traha trabou di polis, aparentemente nan ta kitando nan arma e siman aki, desarmá kuerponan armá, polis, eskoltanan, tur tin ku entregá nan arma. I e únikonan ku ta bai keda armá ta militarnan. E militarnan ta bai keda armá, dus militarnan ta bai tuma over e fin di siman aki ku ta e fin di siman di elekshon. I e militarnan ta raportá direktamente na e president. Ke men esei ta e miedu ku eifó ta biba eifó den Venez na Venezuela me, pa kual hopi hende no kier te ta elekshon e dia di elekshon na Venezuela i ta opta pa buska un manera pa krusa lamá bai Kòrsou òf bin Aruba. I i pero manera Speed ta bisa mas trempan, si e den e mundo di piskamentu e tin konosementu di lamá, e siman aki de fakto lamá ta malu. Lamá ta malu, tin hopi bientu, lamá ta brutu. Hopi malu. I e hendenan aki no sa, pasobra nan ta gaña nan. Nan ta bin ku hende muhé, tin biaha sa mucha a bordo di e boto ni, i e boto ni antes a trese hende ilegal, trese Aruba, pero komo ku E chèns pa gara bo a bira mas pasobra nos tin radarnan ultramoderno, Kustwacht ta hasiendo un tremendo trabou riba lamá, pero tambe na tera, tambe nan ta kontrolá, tin hopi mas bista i e pueblo di Aruba tambe ta mas pendiente. Ora hende ta mira moveshon straño, nan ta yama polis mesora, dus nan ta aktivá, ke men nan por gara bo. Anto dor ku e chèns, na hulandes nan ta bisa e pakkans ta asina haltu, e ora nan ta probechá e e e e e buelta, manera nan ta yama na Colombia, e buelta, nan ta hasi three in one. Nan ta hiba hende, nan ta hiba droga i nan ta transporta arma. Ke e meun e mesun bai binki ta bin ku hende ilegal, ta trese bultonan di droga pa Aruba i ta trese arma ilegal ku ta drenta nos nos sosiedat ku nos no kier. I ta importante pa Awor e hende ku ta bin ilegal no sa ku e doño boto a bin ku droga a bordo òf ku tin arma, e no sa. E ta e ta paga dos, tres shen, sinku shen dòler, mil dòler, loke sea ke tin ku paga, e preisnan sa varia, pasobra tin biaha bo tin ku paga intermediario, abo no sa mes ken ta doño di e boto. Bo ta paga Alá, Alá ta paga Speed, Speed ta paga Patrick, anto eri e bo no sa ken ta e e yubo, e ubo, bo ta kon paga. Anto e hende ta subi boto. Nan ta bisa nan, nan ta trese nan tera, nan ta gaña nan, nan ta benta nan na noordkant leu. Kòrda bon, nos ku nos aki, nos no ta bai landa na Vader Pichi fo, nos no ta bai landa na Boka Mahos, bo ta loko. Einan la mata bruto, ta dal bo den e barankanan bo ta muri. Anos komo rubiano sa, pero e hende aki no sa. Nan ta asina anshá pa sali for Venezuela i buska un mihó porvenir. E hendenan ta gaña nan, tuma nan sèn, benta nan den lamá brutu na noordkant, bisa nan, no, landa JP. Unda JP? I si lamá ta malu, lamá ta dal bo den baranka, bo ta muri. Bo ta muri òf bo ta hoga i bou. Ke men, ta loke a bin ta pasando e último tempunan i konstantemente bo ta haña, despues bo ta haña hende ta spula parti di kurpa nan ta spula na boka nan na parti nort di nos isla e biaha ki polis ta bisa ku nan a topa un hende ku ta derando un hende ku un hende ku lo a hoga nan a der'é despues nan no por haña e kurpa etcetera òf no a bin mas informashon e investigashon ta andando pero di loke mi ta komprende speed ta un investigashon pa un kaso grandi pasobra aki ta papia di droga arma i hende. Aparentemente nan ta tras di esun ku ta doño di droga. I e señal mester bai pa Venezuela, e señal mester bai pa e e e siudadanonan venezolano. Tende, Nelo di Berra bisa hopi aña pasá, no hay kama pa tanta gente. Nos no tin trabou kinan ni pa nos mesmu hendenan. Ke men no bai riska bo bida bin, pasobra bo hay un pida un pida permiso na Dimas, Ta un doló, bo sa di kiko. Bo no ta keda kla, e permisonan no ta sali i no tin e kantidat di trabou ku bo ta kere. Ke men e e e no bai tuma e riesgo pasobra bo no ta e kas, bo no ta e nada. Bo mester tin bo dokumentonan, Na orde. si no bo ta e problema. Ke men eigenlijk nos mester hende pa traha, pero bo mester tin bo dokumento na orde. Asina, yegando via lamá asina aki. E ta hasi bo mas, e ta hasi mas difisil. E ta bira difisil pa bo, pasobra aunke ku gobièrnu ta bisa ku Nan ta, si bo, si bo tin un trabou, bo ta e permiso, pero ora ku na tin mas ripará ku bo no a stempel, bo no tin entrada na Aruba, ke men ta fe shelo ba E kai. kaminda bira mas largo. Ku ku parachute ba kai riba Aruba, i nos tur sa riba bin ku boto ilegal, e ora e kaminda ta bira largo, e ta keda tranka. Bo por haya si, bo ta haye, tin hende ka haya. Tin hende ka haya. Pero E ta fácil. E ta bira mas largo, e kaminda bira mas largo. Esei ta e situashon ku tin awor aki. Ke men e situashon awor aki mundu kompleto tin wowo na e momentonan aki ariba i kere mi si e Maduro mester pèrdè elekshon, shownan for djawo kaba mi ta bisa bo e koki ta bira un problema pasobra nan ta bai detené e hòmber aki, esei ta un, òf e tin ku bai hui, mi no sa kon e ta bai hasi. Pasobra ku mundu ta busk'é. Mundu ta busk'é i esnan ku kuminsá goberná e pais ku yama Venezuela. Mester bai kuminsá from scratch. Pa kuminsá, nan no ta bai rekonosé ningun kontrato ku ningun otro pais komunista ku hami ke sera deal kuné. Petroleo, etcetera. Ku petroleo i kone, tur ta kai na awa. Mi no sa kon nan ta bai hasi. Howon nan no ta bai rekonosé nan. Tu sa bo dja wou kaba. I e pais ta kuminsá from scratch ku su fondonan na sero. Pero ku tur plaka di Venezuela ta bai wòrdu invertí na Venezuela mes pa drecha ful e sistema. Pasobra bo ta kere un pais asina grandi, un pais ku asina tantu petroleo, ainda bo ta dependé ku bo no tin señal awe di telefon, bo no tin koriente awe. Ami no sa kon e hendenan aki por survive, brother. Ami no sa. E inkreibel, pero einan bo ta mira kon i e koi ta 100% mal gobernashon di un pais. Pasobra si bo tin tur kos, anto bo bo pueblo ta pasando den miseria, anto e ora nos ta den un problema hopi, hopi, hopi serio. Bo a wak un kos ta bai kana i bo tin bai kambia mentalidat di miyones di hende ku ta riba nan tambe, no? Pasobra nan tin e mentalidat chavista, hopi di nan, i nan ta kere ku esei ta e bida. I pa atrae hende bek, no? Hopi hende a sali for Venezuela, no? Hopi hende bai biba na Colombia, na Chile, na Merka. Paske nan a sera e negoshi tempu ya. Tur e famianan ku ta tin polar, tur e hende nei, tur e negoshi nei, nan mester bai traha na Miami, na Colombia. Pasobra bon tin pas komersial, laboral. E bou, nan ta gewoon paga bo lus pa bo. I esei ta loke a pasa pa motibu di e poder, abuso di poder, un gobièrnu, pero bo a wak ki ta pasa bo. Un kos bo bisa bo si ku e elekshon aki sigur sigur mi ta sinti ku e esnan den gobernashon awor aki na Venezuela ta hopi hopi spantá. Nervioso. Hopi ku venezolano e ta bisa bo ku Maduro i su grupo ta pèrdè elekshon. Nan ta bisa bo flat. Pero tempo lo papia, dia lo yega i nos ta bai wak kiko ta bai pasa. Pues manera bo a bisa tin biaha tin biaha mi sa si ta kambia pasobra e mester wak e dia yega. Bo sa Venezuela kambia hopi pero ta keda Venezuela. Dus ban wak kiko ti pasa i si nan tin hende den gobernashon i nan tin pa manipula pero e pa bon, kòrda bon, a nos interes esaki. Si Venezuela bai bon, Aruba tambe ta bai bon. Pasobra nos ta depende hopi, nos tabata depende hopi di Venezuela. Dor di problemanan socio-politico, socio-economico na Venezuela, a nos haña nos mes ta depende di otro paisnan ku a ku konsekuensia ku hopi prijs a subi na Aruba. Pasobra nos por kumpra konan na Venezuela mas barata, pero dor ku nan no ta nan no tin un grado di eksportashon bon òf konfiabel, e komersiante rubiano yeta bai kumpra na Miami, Colombia òf San Domingo, kumpra otro pais, siendo ku e meun produkto nos tene dilanti nos porta di kas, pero dor di problema na Venezuela nos nos no tin akseso. Uno. Dos, Venezuela pa dékadanan largo ta e di dos destinashon mas importante, e di dos merkado turístiko mas importante di Aruba. El a bai. Awor ki no tin Venezuela mas. Awor ki di dos a bira Colombia, si mi ta ekiboká. Anto, òf Latinoamérika. Siendo ku si Venezuela habri, manera nos a spera, i Venezuela bai bon, nos ta bai haña e venezolanonan bèk. Pero nos ta tin e venezolanonan tempu di nos tempu ku nan ta bisa sta barato dame dos. Pasobra tempu ku e bolívar tabata fuerte. Awendia bolívar no tin e peso i mas i e venezolanonan ta pasando den problema. Pero no nos mester lubida i hasi e mistake di kere ku tur venezolano ta pober. Na Venezuela bo ta rico y bo ta rico rico of bo ta pober pober. Y nos kier haña e riconan pa bin Aruba, bin pasa Semana Santa, bin vakansi. Nos sa cu hopi di nan a cumpra cas, condominio, tin hopi di e proyectonan ta yena di venezolano, pero cu no tin acceso pa yega nos isla. Pasobra nos tin e frontera cera. Dicon nos tin e cera? Pa e motibo di e problemanan aki. Motibo bo habie, bo ta bay haña bo cu retonan cu Aruba meno por maneha. Pero si bin un cambio politico na Venezuela, ke bira un pais mas organisa, e tin su conan op nechi riba ordo, anto mi ta kere ta problema e ora pa atrobe habri frontera, pero no solamente esey, pa nos por haci negocio cu Venezuela, pa combini e pueblo Rubiano cu miho prijs, pasobra awoki nos no tin esey. So mientras tanto, asina dushi nos hendenan ta wak nos noticiero tur dia. Awe nos ke felicita señora Carolina. Señora Carolina ta di fiesta y esaki ta e ambiente cu tin den un ambiente di wak enfoke nan ta celebra señora Carolina su hacimento di aña. Y awe nos kier a felicita señora Carolina. Ku e dia. Un pantaya grandi. Djawe, pantaya grandi. Bo mester den sintonia. Asina e pueblo ta. Pueblo ta biba ku nos, nos ta biba ku e pueblo i nos ta para ku e pueblo, meskos e pueblo ta para ku nos. Nos ta felisitá señora Carolina, dun'é hopi aña mas di bida. Señora Carolina, un sunchi di yen di salud pa bo aki. Un poko grip si, pero e grip mi ta tene un banda, anto e salud ku energia mi ta manda pa bo. I tur kos bon, selebr'é huntu ku bo famia, nèchi i gosa hopi awe. Gosa hopi awe i den un ambiente semper ku enfoke. Manera bo ta mira e gai, p'esei nan por pone nos dos, no? Pasobra si nan pone nos dos, e ta koi, e ta yega, manera Nel ta bisa, e dos sumo wrestlernan, asina Nel ta, Nel ta rabia, anto e ta rabia mi men kono, pero e ta rabia, anto e ta hasi su ekspreshon. Sí. Anto ora ku ta tin welga ke kone, ku nos ta koi, bisa e dos sumo wrestlernan ei, e ta koi for mi pantaya di televishon. Pa via di nos e mester ta komo un pantaya mas grandi. Mas grandi. Pero esei te, pabien. Tambe nos ta yando reklamo ki nan. di di nos ta yando reclamo kinan cu nan a mira den fin di siman e D 379 cu tabata move den area di hotel anto nan a bay e D 379 den fin di siman D 379 Den fin di siman gewoon ta yega na hotel baha kos. Segun mi nan ta keda di nan na Aruba Resort y nan ta caminda cu nan a mira e auto yega y nan baha koffie bahul bene nan pasa. Di nan e auto ta? Di nan mes e auto ta. Mi no sa cua departamento e D 379 ta, pero hende a wak si a bati alarma ariba e saki y a notifica nos mi esaki ta e tipo di conan cu mester wordo cuestiona. Mi bisa next time saca un potret pa nos por tin esaki y pa nos pase. Hendenan no ta keda contento. Tambe pa loke ta un otro caso, un situacion poco tristo ta e señor Eddy Matilda a bay sosega. A mira riba rednan social y nan a notifica nos tambe ke tabata un security di hopi aña na Seitar. Eddy Matilda ta na Hulanda, mi por recomende, y el a bay sosega awe den oranan di marduga mainta of ta yera. Anto nos ta manda palabranan di hopi forsa Na e famia di Eddie Matilda ku su alma sosegá. E tabata traha security na Seitar. Tambe ta tin un kandela, dje sikiera, un kandela tambe fi trempan ta tin un kandela na altura di Divi Phoenix. Esaki ta net banda di un dje areanan di Bobali Plas, banda di e farm di Barbulet. Ta tin un kandela ku a kuminsá i e seguridat di Divi Phoenix no a basilá i promé ku e kos a bai for di man, promé ku el a krese drenta tur e mangrovenan ei, pasobra si el a kohe e mangrovenan ei, bo mester kohe ku ta bai. Eksperensia di pasado mustra ku ta hopi daño e ta kousa i nan a bai den akshon i bomberonan, danki na e reakshon rápido di seguridat di Divi Phoenix, e bomberonan a yega i nan a bai den akshon mesora i ta logra Paga e kandela i evitá un desaster. Nos amigunan di kuerpo di bombero tabata tei rápidamente i ta basha awa limpi den e área di awa sushi einan. Ata un meme bombero ki ta kana aki ku su ku su bel afó, ku su ku su batata i pia afó. Drentando wak te patras einan nan mester a bai no. I si koki mester a koi ami Paskel splika mi abo ta kon e koki por a sende. Ami no ta komprendé bro. Pero tin tin biaha nan ta bisa ku e ta sende su so tambe no. Bon, si tin un bòter of algo Bòter, kiko, solo. E rai solo e por sende si. Pero hopi bia den experiencia mayoria bia ta hende ta sende. Tira un man. Tira un, tira un kabit di sigaria, kiko ta. I ku tur konsekuensia ku ta koi kandela. Ta tarda un tiki pero ta koi kandela si. Ta keda koi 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 te ayo. Esei ta unu anto tambe tambe e prome ku nos sigui mi kier a djis korda bo ariba kampion ku tin bo jampou tin bo bo pargo tanto na mochi komo tambe na filet i tambe nan tin pa bo wanste ku kabes den un saku bon yená pa bo bai kuné pa diesinku euro bo traha bo sòpi òf bo smor. Pasa na kampion nan tine pa bo si bo yo pika temperá tambe. I kòrda bo tambe riba Sub-Zero Cold Plunge. Sub-Zero Cold Plunge, bo ke mehorá bo sirkulashon di sanger, funshon inmunológiko, metabolismo i redusí dolor di múskulo i inflamashon? Awèl, shownan, bo por tin e eksperiensia úniko aki den bo kas mes. Ku Sub-Zero su First Edition Cold Plunge, e ta beginner friendly i bo por set up bo mes i enjoy e di biaha. E number di telefon ta 564. 6956. 564 6956 ta e number di telefon pa asina bo tambe forma parti. Free delivery nan tin di e Sub Zero Cold Plunge aki ku ta bon pa bo salud. Tende, bo konosé un tiki mas di e servisionan di VCAPS Personal Shopper? Awèl, awor ki bo tin un kompania serio ku por yuda bo pa hasi bo kompras di remedi, pa rekohé bo remedi, pa bai hasi bo komprasnan pa bo i un kantidat di servisio mas ku nan ta duna e komunidat di Aruba. Ok, hasi kompras, groceries i deliver esaki te na porta di bo hogar. Bo por kontak nan libremente na 560 6196, 560 6196, i bo por hasi bo shopping list i nan ta entreg'é te den porta di bo kas i tambe remedi, whatever ku bo tin di bai kumpra, enton bo no tin transporte, nan ta handle esaki kompletamente pa bo. Djis yama nan 560 6196 I kla bo ta. Masha tempu bo ta buskando un kompania asina ki. Awel awor bo tin unu. VCAPS ta duna bo e servisio aki. I tambe kordando bo riba EcoSun, bo ta buskando manera di baha koriente. Awel e ora ei kòrda ariba EcoSun. EcoSun ta e kompania ku ta pone bo Panelnan solar ariba bo kas te ku dies kilowatt segun mi ta bai? Megawatt? Dies megawatt? Ok, anto tambe bo ta haya e bo ta haya tambe e e pa bo negoshi e bo bai hopi mas, dies biaha mas esaki, ke men bo por baha drop bo prijs di koriente kompletamente na bo kas. I p'esei mes tuma kontakto ku Ecoson pa nan bin sinta esei kabo. Nan ta finansiá bo tambe kompletamente. Nan mes ta handle tur e proseso. 699 3770, 699 3770 i kla bo ta. Esei ta ku Ecoson ku ta warda ariba bo. Aruba tambe mi kier acorda bo riba e descubri e excelente cirugia plastico y reconstructivo cu Dòkter Patrick van der Linde. Bo ta buscando un cambio den bo bida cu e yudansa di un experto den cirugia corectivo avansa? Awel no busca mas. Dòkter Patrick ta aki pa yuda bo alcansa bo metanan pa bo salud. Dòkter Patrick ta un ciruhano plastico reconstructivo cu hopi experiencia y por realisa tur tipo di cirugia. Nan number di telefon ta 699 0499 pa un consulta. Tuma contacto cu nan libremente. Y bo ta cla pa bay scol? Bo mester un loan di Island Finance? Nos tine pa bo. Bo por wordo cubri completamente Ku plaka cash pa bo material, bo uniform, bo buki, bo computer of kiko ku bo mester. Esei ta Island Finance ku ke yuda bo tambe pa bo ta kompleto ku bo edukashon pa aña 2024, 2025, bo aña eskolar nobo. Bai na un dje branchnan di Island Finance i sera bo deal mesora. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 Kuater, dos, sinku, nuebe, Laga nos personal yega serka bo, splika bo i garantisa bo e seguridat ku abo kier, tantu na bo kas komo bo negoshi. Nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Oxi Plus ta e pildo mágiko ku ta yuda bo pa bo salú ta shen por shento, bo wowo na bo bista ta bon, pa bo sirkulashon di sanger, triglicerides, kolesteròl ta wòrdu kontrolá, pa bo diabetes, bo suku ta bou kontrol. Solamente na kuater kapsula pa dia ta kosnan fabriká na Aruba pa profeshonalnan, ekspertonan ku awor aki ta riba merkado pa mas ku hopi aña kaba. Den tur botika bo ta haya Oxi Plus. Bo ta haya Oxi Plus tambe na botika Paradera y botika Dakota y nan tin un campaña awor aki, bo ta haya extra sample y bo ta participa pa premionan cu nan tin pa bo di Oxi Plus. Cumpra Oxi Plus, biba salud sin ningun dolor di cabes. Corda tambe riba Kooiman pasobra Kooiman tin awor aki 15% di descuento ariba tur e barbecue grillnan y bo ta ricibi un apron di Kooiman gratis cu bo por cumpra. Shop e minimo di shen florin ariba e coleccion di patio y hardin. Scan bo Fun Miles y participa pa gana un Joe Barrel Drum Smoker Oklahoma, plus un package di carni di Lian Songs. Corda tambe cu Aruba Kooiman Café lo ta pendiente cu un dushi barbecue entre diesunor y dosor. Esaki ta 27 di juli, cos grandi ta bay tin. I si bo ta preferá di shop online, e promocion di 15% di descuento riba grill tambe lo ta válido ariba e website di Kooiman, www. Kooimanbv.com. 27 di juli ta dia grandi aya na Kooiman. Probecha. Em Primito Pest Control ta e raton matadó, bo ta flit paden, flit pafó i kaba ku tur insekto ku ta un problema pa bo. Nos tin un spuit spesial pa kore ku tur fruminga for di bo matanan, pa bo skapa bo matanan. Bai na Kooiman, nan ta warda bo. Aruba tambe mi kier acorda bo riba e restaurantan di Wine and Dine. Bo ke come dushi? Bai Wine and Dine bai saboria bo cuminda na Ke Pasa, tambe na Surfside Beach Bar, na Café de Plaza, of tambe den e area di hotel na Sopranos, na Fishes and More, Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, etc. Etc. Pasa serka nos i kome dushi na e restaurantan di Wine and Dine. Dental Solution awor ku ta fakansi ta un bon chèns pa abo laga bo yunan bai hasi un kontrol di dentadura na Dental Solution. Tuma kontakto ku nan awe 585 32 55, hasi un sita, zòrg pa limpiesa di djente, yenamentu di djente, implante, tur esei ta Parti di e servisio di Dental Solution pa bo keda ku bo sonrisa manera ku bo gusta. Airtec tin su airco ku ta fria bon friu ta warda ariba bo. Tambe Airtec tin loke ta e free delivery pa bo wash machine i bo dryer na un prijs hopi hopi spesial. Nos tin tur parts den stock tambe. 583 9944 ta e number di telefon. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement, bo mester di santo pa basha, santo pa pleister, pavers, klinkers, blokkie, yama nos, paga, transfer y nos ta bay deliver caminda cu abo ta desea. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania i e servisio aki ta uno di bode i kurir. Yama nos 592 0804. Kòrda riba e-post tambe. Bo por shop online ku e-post. Unda ku bo ta, bo por shop online. Unda ku bo ta, nos por deliver e konan pa bo tambe ku bo shop online. Danki na na e-post ku Post Aruba NV. Blossoms ta e restaurant Ku bo por kome i tene un selebrashon si bo ta deseá. Nan ta nan ta kushiná na e mesa di tempiyaki i bo ta saboriá kuminda fresko prepará bo dilanti. Abo tambe ku bo grupo ta partisipá den e kushinamentu. 586 3388 ta e number di telefon. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora i nan ta bin dokumentá e aksidente pa ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei. A to Z Roof and Home Restorations ta e kompania ku ekspertonan i profesornan pa drecha bo dak. E grandinan di drecha dak na Aruba, si bo dak ta los, bo dak ta pasa awa, bo ke kita dak, bo ke pone dak, etc. Nos ta handle esaki pa bo. 741 4810 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio bou i laga e tereno kla pa kuminsá wòrdu konstruí. Tambe Atco Heavy Equipment tin e servisio di hiba un container di un lugá pa otro. Aruba, mi kier acorda bo tambe riba Office Systems Aruba cu tin e stoel di sit on this. Esaki ta un stoel cu bo por sinta trankil, traha ornan largo sin cu bo lomba ta wordo afecta. Tambe na Office Systems Aruba nos tin personal amabel pa atende bo y nos tin tur cos cu bo mester pa bo oficina. Nagico t'ey pa bo. Corda cu na Nagico bo por sigura bo vehiculo y bo por switch pa Nagico awe y nos lo yuda bo mesora tambe pa haya extra descuento basa ariba e no claim cu abo tin. Bo por sigura bo propiedad y bo por cera un seguro di entiero tambe cu Nagico. Bira cliente awe di Nagico. CarQuest ta bende bo e piesanan ku bo mester ku bo no por haya na Aruba, nos ta order e piesa pa bo. Tambe bo auto meresé di kore bon prepará i full den style. Bo ta haya wiper nobo, tapijt pa auto, bombillo, pito pa auto, tur esei bo ta haya na CarQuest ta Piedra Plat. Nos ta bende bo taira, verf pa auto, bateria pa auto tambe. Bishita nos na Piedra Plat. banda di Eden Garden. Fast Ticketing Branch ta e kompania ku ta bende bo bo ticket. E e e e kon ta bisa e kontakto humano, personal pa atendé kada kliente ta importante. I nos ta keda riba LG Smith Boulevard. 583 5353 ta e number di telefon. Kòrda tambe riba nan servisio di kurir kaminda ku nan ta hiba karga di dokumento Inter Island Express ku nan mesun avion entre rumbo Kòrsou ku Boneiru. 588 0640 ta e number di telefon. Ecogas di bo bòter di gas. Si abo kier cumpra un bote di gas chikito, awel Ecogas ta duna un servicio tremendo y e pueblo ta contento cu nan servicio. Nan a crece masha hopi mes pasobra nan ta duna un bon servicio di paga na bentana, tanto patras di planta di refresco na San Nicolas, como tambe na Tanki Flip y nan mes ta saca e bote bashi y pone e bote yen pa bo. Esey ta Ecogas. Campeon, Corabon tin e pisca, bay busca di bo trempan awe. Nos ta bay bin bek, no move pasobra nos tin hopi informacion pa bo y splica bo ariba algun desaroyo cu ta tumando lugar di cosa cu tin pendiente di hendenan cu a perde nan trabou. When building is your mission, Kooyman, make the right decision. Kooyman, we got everything you need. Kooyman, open seven days a week. Kooyman, your one-stop destination, from hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman, there's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta bahaya kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é ku no ta sinti algu bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60 por siento di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí. Miéntras ku 30 por siento ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos hábitonan. Abo ta kla p'e? Nos ta bai kontinuá ku mas informashon ku mas informashon pa e komunidat di Aruba. Nos tin informashon. Osea, mañan mi ta bin kombersá un rato riba e temátika aki, pasobra tin un situashon fastioso manera awe nan a detené un gai na Cerro Blanco, no? Pa un tipo di ko, mi no sa kiko a pasa presis. El a menasá suegro, el a menasá e kasá, eks kasá, sende out na kandela, pero tin un situashon serio ku ta pasando ultimamente ku tin biaha ta pone, mi no sa si den e kaso aki lo a sosodé, pero ta pone tatanan flip. Y a mañan nos a bin toca e tema aki Patrick pasobra tin biaha bo tin cu cana un caminda largo pa bo mira bo yunan. Anto tin biaha como tata e con aki ta afecta bo mentalmente. Mi no sa kico pasa precies kinan pero loke el a haci no ta aproba. No. Pero tin biaha tin cosnan cu a conduci cu el a yega asina leu. Y loke el a haci ta contra ley p'esey autoridad ta bay p'e. Pero tin biaha tin hende yega mas leu cu esey cu hasta nan ta. Tuma kosnan, hasi konan hopi mas pisá ku esaki, kitando bida di hende pa motibu di situashon di manera esaki. Pero mañana nos ta toka e tema aki. Nos ta mas un tema masha masha importante pa toka. Un otro situashon tambe ku nos ta yando ta ku un otro informashon ta ku na El Mar aparentemente tin un trahadó ku ta suspendí i ku lo bai pèrs e chèns ta grandi ku e ta pèrs trabou. Esei ta kaya ta papia. Ku e persona aki, mi no menshoná su nòmber ainda, mi ta konfirmando algun kos, e tambe a pone panelnan solar na su kas. Pero bo tin ku te ku dies, paske algu yuda mi aki, sa dies kilowatt, dies megawatt, mi ta kòrda kon e koitá. Mi, mi, algu di dies, pero mi ta, E mi ta tin, dies mi tin miedu pa, di bisa si pa ta kas, kilowatt òf ta megawatt. Mi sa si ta un hende ku sa por bisa mi si ta dies kilowatt òf ta dies megawatt bo pone na kas. Un di, e ta dies si, anto na negoshi ta te ku shen, dies biaha mas. Anto e persona e aki aparentemente e ta esun ku ta kontrolá tambe etcetera na su kas pa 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 regla di Elmar bo no mag di tin mas ku dies. Anto e ta tin hopi mas ku dies ariba su dak di kas. Anto nan a diskubrié i nan a suspendé. I e ta esun ku ta handle ku keuring tambe ku tur e koni. E situashon ta fastioso paso e e kas ta di dje pero e no ta bibi nan. Ta kas kaminda un ruman òf un famia ta biba. Anto nan ta aten nan a bin haña nan y e ta bisa cu e no ta sa. Pero e oki manera bo ta bisa e tin un investigacion e ta suspendi y tin un peticion pa kita e trabou. Pero tin mas caso similar di negoshinan di otro hende cu tambe nan haña tipo di casonan asina. Pero negoshi cu mi ta dies biaha mas di esun di Pero cas. tin negoshi cu tin mas. Mas cu eshe? Aha. Anto nan a gara nan, anto ri nan ta nan por dos luna bo corige y nan gaan we vrolijk verder. Den e caso aki nan ta pidi cabes di e e empleado, pero e ta un empleado cu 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 a vocifera algun keho y critica contra e maneho di di e director di Elmar. Pero bo sa kita pret? E director di Elmar tin un auto di coriente toch? Un Ford Mustang. Pero su cas no ta gekeur. Dus. E tambe tin kon na su kas ku ta kuadra. El a traha pisina, traha kiko, e no a keur e kas nunka. I i i i i ke men bo sa, nan ta bisa bo ta drecha mundu, bo ta kuminsá na bo mes. I i awoki tin un un tenshon den Elmar pasobra bo tin dos sindikato, bo tin sta ku ta ku ta sindikato di e e empleadonan i bo tin e e Alvast ku ta un organisashon, un sindikato pa e IAO'ersnan. Esei ta un ménos, pero esei ta mas tantu pa e managernan, supervisornan, Dies etcetera. kilowatt e ta? Dies kilowatt. Pa kas. Pa kas. I i den e kaso aki bo tin e e ambos sindikato ta ekspresando dolor pa ku e maneho den Elmar. I awor ki ta buska un manera awor pa persegui trahadó, etcetera, pero ta e kultura di miedu ku nan ke promové den Elmar. Siendo ku asina bo ta ruina e kompania, bo ta komprendé? Anto e e nos no tende nada mas. Glenbert Croes a anunsiá ku ta bai kuminsá un investigashon, ku ku ta bai chèk si ta bèrdat, ku e kasonan ku e trahadónan, un karta habrí sekreto, un karta anónimo ku a bai kontra e direktor i den kual ta menshoná asta asuntunan di direktor di utilities ku tambe lo tin kuenta habrí na Elmar i mi no tende nada mas. E kos a manera bai den un doofpot. I si e trahadónan keda keto, obviamente bo ta bai haña woki ku gerencia ta bai tras di trahadónan. I hendenan ku sa ta keda insistí, awe mes ta bisa mi, Speed, tur loke bo trese dilanti ta bèrdat. Tur loke bo trese dilanti. Tin bo telefon. Ke men tur loke nos a trese ta bèrdat. Ke men woki nos tin ku bai. Esei mand'é pausa, mi ntende. Esei ta e situashon ku tin pa loke ta trata na Elmar. Pa nos a sigui desaroyo aki di serka pa nos mira kiko ta pasando. E parti final aki nos a haña e konseho di CAFT, CAFT, SAFT, CAFT, e CAFT, e College di Supervishon, Kolegio di Supervishon Finansiero di Aruba, riba e presupuesto di otro aña. Dia promé di sèptèmber gobièrnu mester entrega presupuesto. Ya el a manda e Proposishon di presupuesto pa otro aña kaba ku ta un tendensia positivo. Mi tin ku bisa esei. Den tur e konan malu ku ku minister di finansa ta hasi i i i semper lat, den esaki e ta bon. E ta na tempu. E ta na tempu. Esei no ke ta realístiko si. Juist. Pero CAFT a duna un un bon palabra. Ariba dia tres di yüni kaba, tres di yüni, ke bueno, nos ta na yüli awor, no, luna pasá, tres di yüni binti binti kuatro, Kolegio di Supervishon Finansiero Aruba a risibí e proyekto presupuestario binti binti sinku di Aruba. Pa e sektor kolektivo, Aruba ta presupuestá un surplus di shen i sinkuenta miyon florin otro aña, es desir, 2% di e Produkto Nashonal Bruto. Tambe, pa e periodo binti binti i seis te binti binti i nuebe, anualmente Aruba ta presenta surplus. Dje manera aki e presupuesto ta cumpli cu e norma presupuestario pa e saldo di financiamento di sector colectivo di como un minimo un por ciento di e e Producto Nacional Bruto, conforme e LAft cu ta e ley di supervision financiero y cu e compensacion di deficit prescribi. CAFT ta felicita Aruba cu e entrega oportuno y e mehoracionnan di e contenido di e presupuesto. No a inclui suficiente informacion den e presupuesto tocante di e desaroyo di e ratio di debe y gastonan di personal pa por evalua si Aruba tambe ta cumpli cu e normanan aplicabel n'esakinan. Banda di esei, por mehorá e grado di realidat di e presupuesto inkorporando e noshonnan ku a trese padilanti di e último sifranan di realisashon i e estimashonnan mas aktual di e sobrá entidatnan di e sektor kolektivo. Pa garantisá ku e invershonnan efektivamente lo subi te na 140 mion florin na aña 2029, CAFT ta konsehá pa elaborá un agenda di invershon multianual i pa strukturalmente kontrolá e gastunan. Laf ta preskribí ku henter surplus presupuestá di e sektor kolektivo mester keda empleá pa redukshon di debe. Na aña 2025, otro aña, Aruba lo mester amortisá aproksimadamente 600 mion florin. 600 mion florin. Den e presupuesto solamente ta destiná e surplus presupuestá di 92 mion florin di e pais pa redukshon di debe. E sobrá di e préstamonan di e pais ku ta kaduká, ku ta aproksimadamente 508 mion, lo refinansiá, esta e nesesidat di finansiamentu. CAFT ta konsehá pa traha akuerdonan ku Algemene Ziektekostenverzekering, AZV, y Sociale Verzekeringsbank, SVB, mas pronto posibel pa por emplea e surplusnan cerca e entidadnan aki pa reduccion di debe tambe. Si Aruba por emplea mas recurso pa reduccion di debe, e pais tin menos necesidad di financiamento y por baha e presion presupuestario di e gastonan di interes, cu actualmente ta 17%. Di nos presupuesto. CAFT ta konsehá esaki kaba den su konseho tokante di e presupuesto di e aña aki, esta 2024. CAFT no por komprobá di ki manera e debe di henter e sektor kolektivo ta desaroyá. E informashon relevante den e konteksto aki ta falta den e presupuesto. Konforme e presupuesto, e debe di e pais na final di aña 2025 lo ta 5.380 miyon, esta 5.3 biyon, abo ke me milyard, kon tal ku e ta nuebe sero. Dus 5.380 miyon ta e debe di pais Aruba otro aña na 2025. I esei ta representá, skucha bon, 72% di nos Producto Bruto Nacional. Conforme e puntonan di salida di e presupuesto respecto di e crecemento economico y e amortisacion anual di e debe nominal, esaki lo bati na 60% na aña 2028 y te na 50% na aña 2035, dus aki dies aña mas o menos, diesun aña. Esaki ta nifiká ku e presupuesto ta mustra un desaroyo positivo di e ratio di debe. Sin embargo, e desaroyo aki solamente tin di haber ku e debe di e pais, no ku esun di henter e sektor kolektivo. Ademas, den e konteksto aki no ta kla di ki manera e sektor kolektivo lo lo ta komponé na aña 2025, awor ku no a determiná esei ainda. Esei pues ta parti di e konseho ku CAFT a entregá, a duna gobièrnu di Aruba riba e proyekto. Kòrda bon, e presupuesto ta kla ainda. E ta e proyekto di presupuesto 2025. Di, di, in sierto forma gobièrnu ta bisa den e direkshon aki mi ke bai i CAFT ta manda bis'é bo ta bai den e bon direkshon, solamente bo tin ku usa mas di bo surplus pa paga debe. Mas debe bo paga, menos bo tin ku fia, menos bo fia, menos interes bo tin ku paga. E ta masha fácil. Ta meskos na bo kas. Bo ke, bo ke tur luna bo ta fia plaka, tur luna bo tin paga interes. Anto eri nunka bo no ta sali di buraku ei. Ta yega un momento bo tin ku paga bo debenan, anto ora bo kai paga bo debenan, e ora bo por sigui hasi mas debe. Pero Manera mal rubiano, bo ta traha un debe riba e plaka ku bo ni haña ainda. Awel, gobièrnu no ta e mihó ehèmpel. Durante añanan nos a hasi hopi debe. Tur gobièrnu di tur partido a hasi hopi debe, sea ku mester òf no, pero e debe ta ei i awor mester pag'é bèk. I na tur e ta mas di 5.3 biyon florin Aruba tin na debe. Ta masha bunita ku nos tin 150 miyon di surplus. Ki gobièrnu ta hasi? En bes di kohe henter e 150 miyon paga debe kuné, nan ta gasta 92 miyon na paga debe i e resto ta nan ta hinke den kaha. Esei no ta e idea. Hulanda ta bisa bo kohe e surplus paga debe. Pero ta bisa bo mas leu, nan ta bishitando nos amigo Edwin Jacobs ku tin hopi surplus tambe na na SVB ku AZV. E ta bisa en bes di bo sinta riba e plaka òf mand'é pa gobièrnu pa nan gast'é, Paga debe abo tambe kuné. Entonces manda e plaka stret pa paga debe. Usa e, e surplusnan ei tambe. No pasa via gobierno. No pasa via gobierno, pasobra einan ta un En ta yega kaminda mester yega. Barí sin fondo. Bo e drenta e barí ei, ayo, el a pèrdè den tur e debenan di gobierno. Anto yori esei tambe ta un konseho ku CFT um, ta duna. Bo sa spi den un momento ku um, politikamente gobiernonan, partidonan mester evaluá Si bo ta bai keda ku un ministro di finansa polítiko, pasobra bo no ta bai gana voto. Den e siguiente dies aña, te binti 35, promé ku nos por yega na un un ratio di debe di 50%, ku ta oké, awor ke ta 70, nos ke yega na 50% i eventualmente bah'é. Si nos ke mira Hulanda komo ehèmpel, anke nan ta yama e hulandesnan hende pichiri, Pero nan tin sen. Nan ta spar. E hulandes ta spar. E rubiano no. Rubiano ta gasta plaka ke no tin. Anto ori ora nos mester nos ta bai Hulanda. Anto e ori si hulandes ta bon pa fia nos den pandemia. Pero ora nos tin ku pag'é bek, nos ta bisa nan no, e ba esklabisá nos na aña diesocho sero sero. Ya, asina nan ta bai. Bo ta komprendé? Ke men, pero dikon bo bai Hulanda? Pasobra Hulanda tin un kultura di spar. Nan ta gasta menos ku nan ta haña entrada. Pero na Aruba nos ta gasta mas ku nos tin entrada. Anto nos tin un problema ora ki nan nos tin ku pag'é. Pero loke mi ta purba splika bo spi djawo pa dies aña tur ministro di finansa sea ta gel, sea ta berde, kòrá, blou, kualke koló politiko ta pagamento di debe tin ruman. Un tin gastamento di sèn, un tin muchu kòrtamento di sinta. Pagamento di debe i sera deal ku Hulanda pa nos refinansiá nos debenan na interes mas abou. P'esei nan ta pidi nos firma e Rijkswet. I mi ta kere no tin choice, gobièrnu tin ku firm'é. Solamente ku Evelyn Wever-Croes manera un gran polítiko ta purba kambia palabra. En bes di bisa si mi ta bai firma e Rijkswet, mi ta dobla, e ta bisa no, nos ta bai firma un hybrid, tende? No tin hybrid den pagamento di debe. Bo ta pag'é, bo ta firm'é òf no? Anto, anto Van Heuvelen a bisa tambe, no? Un tin hybrid. Ami konosé koe. No, die, die term kennen we niet in Nederland. Na die, die, die hybrid. Ke men nos tin ku, loke mi ta purba splika ta kisas e siguiente gobièrnu lo bo tin ku pensa den un gabinete ku ta hybrid. Ban usa e palabra di Evelyn Wever-Croes. Ku bo tin polítiko den dje, pero por ehèmpel finansa bo ta hasié un vakminister. Avp a hasié Ku mesun style di Sí, esei ta señor Bermudez. Angel Bermudez ta ta vakminister di finansa. E tur kos pa pensa. Angel ta rabia tambe so. Dikon? Mi sa na Boneiru, mi sa kiko pas'é ku. Ma wak riba Facebook ta zunda no? E ta zunda. Bia pasá el a manda un kos limpi limpi ku di aviashon. Sí, un bia el a mand'é te ayer. Awor. Mi komo minister mi el a mand'é. Mi sa kiko pas'é, mi sa si ta ku e telefon òf ta kiko internet, mi no sa. Si ku mi tin telefon òf tin cable, telbo. Ma wak ku e telbo. Ah, bueno, el a rabia. Sí, sí, sí. I kòrbon ta kabei kòrèt ei. Eh, well. Ora e rabia, kabei ta sende manera bombillo. Ya con bencha nan ta yama nan. Angel Bermudez tabata ministro di Finansa vakminister. Anto un hende asina bo mester ku no Konosé tin materia, no? Uno, uno, i dos, e no ta depende di voto. En tin ku tuma un desishon pensando ku, Hesu, pero mi ta pera voto, ata hospital no ta vota pa mi, ata Patrick ta yasi hisa bandera pa mi. No! Vakminister, esaki ta e ko, esaki nos ta hasi, kla. Anto laga e politikonan hasi e, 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 e pida di e show ifo. Pero e siguiente gobierno, pa nos papia di siguiente gobierno, tin hopi huiswerk pa hasi ruman. Pasobra si bo mira loke CFT ta bisando i gobierno ta bai firma Rijkswet, esei ke men ku nos tin ku kumpli ku e normanan i nos tin ku kumpli ku varios ko. Akinan nos ta haña un un plak prenchi riba nos raport pa e parti finansiero. Kiko e plak prenchi ta? Gobierno bin ku BBO aan het grens haña 150 mion extra pa otro aña. Leuk, bunita, pero 150 mion no a bin dor na spar of nan a baha nan gasto di operashon. Nan a hinka nan man den kartera di pueblo. E pueblo a bira mas pober, gobierno tin surplus. Anto Hulanda bisa e gobierno, nice, bunita, pero pa bin ku belasting bo mester ta eksperto. Ken ku ta ta hasié? Oumentá entrada. Bo tin ku baha bo gastonan. Einan ainda nos no ta hañando un plak prenchi. Anto eri lo ta ideal pa bo tin un minister di finansa ku ta zòrg pa mas entrada i ménos gasto. Anto e e deficit ei positivo e ori ta bai ori pa paga debe, pa drecha kaminda, drecha skol, etcetera. Pasobra bo tin bo tin un bo tin un chubato manera Andy Croes a bira ministro di enseñansa. E no sa nada di enseñansa. Pero el a bira ministro i e ta bayendo ki rato i ainda Juliana School ta será. Ainda Beatriz School ta será. Ki bo bin hasi? Bo ta komprendé? Pero mi ta komprendé p'e. E tin plaka. E por drech'é. Paso nan a deklar'é e lugá un monumento pa por drech'é, ta un dineral pa por drech'é. A bin otro skolnan djafó ku ke kumpr'é òf hür'é òf kumpr'é pa nan hasi skol médiko. Gobièrnu no ta kapas pa tuma un desishon. E lugá ta pará i nan ta kai den otro. Birando un ruina. Pero e tipo di konan ei aki rato nos por hasi, drecha skol, bin ku mas skol, ora ku nos tin sèn. Pa nos tin sèn, oumentá entrada, baha gasto. Awor ki gobièrnu a oumentá entrada, pero en baha su gastonan. Anto e ora ya, bèrdat bo tin 150 mion mas, pero bo por tin hopi mas ku 150 mion si bo logra baha bo gastonan, hasi konan normal, en bes di gasta tantu sèn asina kinan pa loko ku ta kousa problemanan innesesario. Mientras tanto bira dos or mas 28 minüt. So nos tin ku felisitá awe Lisha Kemlani. Epa! El hasi aña awe Pascal? Hasi aña? Eh, Awe ta salú ku bolo. Nan bisa mi el hasi 61 aña. Ok. Lisha, bo falta 4 aña mas. Mi ta kere na parlamento en tritsi. Un aña mas, bo ta bai ku vut. Anto bo ta sali te vut, bai afó ku bo vut. Ke men un aña mas bo falta bo bo 65 aña bo ta bai ku penshun ke men bo wara un aña mas bo por bai ku vut si nan duna bo pasobra bo mes sa i nan tambe nan ta esun ku nan kier nan ta duna vut si no bo tin ku wara te 65 aña. Anto nos ta felicita bo Lisha Kemlani cu bo celebracion awe y di mes bo bo por keda desea esaki. Un sunchi pa bo awe yen di energia y. Ke mihor deseonan. Yen di salud pa bo ke mihor deseonan sigur sigur. Tur cos bon pa bo awe Lisha y pabien un biaha mas disfrute hunto cu bo casa, famianan etc etc. Pascal pasa cuanto dos ora y media nos tin un afspraak no? Nos tin un afspraak y bou mi. No, di bou tampoco, p'esei mi. El a cambia? El a cambia, ta p'esei mes, ta p'esei mes, mi sa si lihé. Den bon man e ta. Aruba, hopi danki pa tei ku nos awe, mañan nos tei un biaha mas ku otro informashon, otro notisiero di Enfoke. Bai poko poko, esaki ta pa e pueblo kompleto, esunnan ku no haya ainda. Sunchi dushi pa bosnan i nos a topa mañan ku Dios su poder. Patrick? Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason, nos ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur dia bo ta klabá manera bolo pretu na brùit aki den bo enfoke pa bo sa kiko ta pasando riba nos isla. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan mèrdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke.